Mālō ʻetau maʻu e efiafi ni, ko e fakamolemole atu pē ki heʻetau polokalama ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fusi holo ko eni, ko ʻetau fusi pē mo e ʻinitaneti. Naʻe kiʻi maumau ʻa e konga ko ia e meʻangāue he ʻinitaneti. Pea naʻe fai hono fetongi ʻaneafi, ka ʻoku ou tui ʻoku teʻeki ke lava ʻa e ʻinitaneti ke lele ʻi he mālohi pea mo e vave ko ia ʻoku fiemaʻu ke ngāueʻaki. Ka ʻi heʻene pehē, ko e hili pē ha ngaahi miniti siʻi mei heni, ʻe ʻoatu leva, ʻe kamata leva ʻetau polokalama ko ia Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama he efiafi ni, fakatauange pē ʻe lava ʻetau ʻinitaneti ke lele lelei pē ke lava ʻo fakahoko ʻaki ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻO kimoutolu ko ia ʻoku mou hū mai ki loto, ʻoku mou talitali mai ʻi he matapā ke mou hū mai ki heʻetau Zoom. ʻOku kole pē kiate kimoutolu, ko e feinga ke u hanga fakahū mai moutolu ki loto, ko e ʻuhinga ko e palopalema holo ʻa e neti, ka ʻoku ou tui mahalo he taimi ni ʻoku lava ke fakahū mai moutolu ki loto ni, ke teuteu ke kamata ʻetau polokalama. Kae ʻoatu pē ʻetau kiʻi foʻi hiva, ʻe tau tui ko e, mo tau talitali ai pē ke ʻoatu mo tau kiʻi fanongonongo, ko ʻene faingamālie pē ʻoku tau toki kamata leva, kae leva ke maau mai ʻetau kau Zoom ki loto, talitali lelei kimoutolu ʻoku mou hū mai ki loto ki heʻetau polokalama, tau fakatauange pē ʻe vave ʻa e taimi, ha kiʻi miniti pē fiha mei heni pea tau kamata leva ke fakahoko ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻOi, mātau lava, Melina, mātau lava. ʻIo, ʻio. Hi, Melina. Ko e tau kei talitali pē foki eni ke kakato mai ʻa ʻetau kau Zoom ki he efiafi ni. Mo fakatokangaʻi ange pē ko ʻetau link ko ē ki heʻetau Zoom, ʻoku ʻi heʻetau peesi pē ko ē Langa Fonua, te ke lava pē ʻo maʻu mei ai. ʻEtau link ko ē ki heʻetau Zoom, ʻoku talitali atu. Ko fita to. Hū mai. ʻA ko ʻene tau pehē ʻoku toe pē ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha, pe fiha pea tau kamata leva. Ko e ʻuhinga ʻoku ou tui pē ʻe aʻu atu ki he taimi ko ia kuo mou lava ʻo hū mai ki loto ke tau kau fakataha. ʻi heʻetau polokalama. ʻE Vasili. ʻOfa. Tali ko ena ko ena ʻoku ke teuteu pē ke kai tofua ai. Okay. Kuo ʻosi ʻave. ʻOsi. Toki seni atu pē seni mai kula. ʻAne atu. Naʻe ʻave mo e tofua ʻa Lemani. ʻIo loua. Ko e ke te tosilaka solo. ʻAi ha foʻi fasi ke tuʻa Vasili ʻo taʻalunga. Kole ke ʻai ʻeku, ʻai meʻa ke fakapipiki ai ē. Ko ʻene taʻalunga fakamuimui ko ē ʻa Vasili ʻosi pē ko ia pea tāpuni pē kau kau lolo puko. Fai ʻa hono tau fehuʻi. Popouli pea tapana falapuipui. ʻA kena ke tō. Fai ʻa. Tuku nā tō. Ui ʻa Līvai ke haʻu ʻo pepisita he fanga mokopuna kae ʻatā hoʻo sumi. Motuʻa na ko ela te ela ē. Ko hai ne meʻa noa ia ko haʻu fai ai. Nau ō ki he putu. Ko Niua. ʻIo, ko e putu ela ē. Naʻa nau ʻalu kātoa. ʻAne afi. ʻIo. Ko e taʻahine hono toko ua. Hono tau fehuʻi. Tapana falapuipui. Puipui. Ua telefusi ʻoku fai ʻa hono tau fehuʻi. ʻOua. Tiuhu. Mālō, mālō. Mālō, mālō ko e. Mālō. Kiʻi faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fanongonongo ko eni, pea ʻoku ou tui mahalo te maʻu pē ha faingamālie ʻanai ange ke ʻoatu ai, kimuʻa ke tau kamata. Ko e fanongonongo pea mei he kolo Mataʻitofe, mei he Pearl Harbor, mei Honolulu. Ko e fakaafeʻi ʻa e kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻi Oʻahu, mei Hauaiʻi, ki Laʻie, ki Waianae, ki loto Honolulu. Mou meʻa mai he efiafi Tokonaki e uike ni ki he paʻake Pearl City, ʻa ia ʻoku tau faʻa ngāueʻaki pē ʻe talitali ai mei ai ʻa Siaosi Haʻunga pea mo e kōmiti langa fonua ʻi muli ʻa Leimātuʻa ke tau pōtalanoa mo tau vakaiʻi ʻa e ʻaho ko ia, ʻaho lahi ko ia ʻoku tau teuteu atu ki ai, ʻa ia ko e fanongonongo ia ʻoku ʻomai ki kinautolu ko ē mei Honolulu, mou kātaki, ko koe ʻoku ʻi ai haʻo kaunga ki Leimātuʻa, kātaki fakamolemole ʻo ke meʻa hifo ki he Pearl City, he paʻake ko ē Pearl City, ke mou talanoa ai pea mo Siaosi Haʻunga, ke mou laulau ki he ʻaho ko ia ʻe fakahoko ai ʻa hoʻomou koniseti. Ko ia, mālō. ʻOku ʻoatu mo ha leta fuhu pe ʻoku. Toʻo mai ai, meʻa kotoa pē ʻoku ala toʻo ha hele pelu, mo e hā fua e ngaahi naunau ko ē teuteu ki he, ʻalu hifo mo e sāvolo mo e meʻa kehe kotoa ko ia, ʻalu hifo mo ia ki he Pearl Harbor, ki he Pearl City Park, ko e ʻuhinga ke fakahoko ai hoʻomou fakataha ko ia, teuteu ki he ʻaho ko ia ʻoku mou fakaʻamu ke fakahoko ai hoʻomou. Velevela, velevela ki ai. Ko ia. Ko e mahalo ko e fanongonongo ia ʻoku ʻomai pea mei he ʻōfisa fetuʻutaki, pea mo e, ʻa ia ʻoku maʻu kātoa e ngaahi lakanga ko eni ʻe Tupou Holonga. Ko e ʻōfisa fetuʻutaki, toe palesiteni, pea toe tahi paʻanga sekelitali. ʻA ia ko e kātoa, ko e ngaahi lakanga kātoa ko ia ʻoku maʻu kātoa ʻe Tupou, ko e fanongonongo ʻe te u toe ʻoatu fakalelei pē hoʻomou fanongonongo Tupou ʻanainai ange, ko e ʻuhinga ki he taimi ko ē ʻe lele ʻetau Zoom, ka ko e ʻoatu pē eni ia kia kinautolu ko ē ʻoku nau vave ko ē hū mai, ke lava ke nau fanongo ki he fanongonongo ko ia, teuaki e fakataha lahi ko ia ʻa Honolulu. Mahalo ko e taimi ke tau kamata kitautolu ia, he ʻoku mahalo ʻe toki hū mai pē niʻihi ko eni ki loto he taimi ko ē te nau toki hū mai ki loto. ʻOku kei ʻatā pē hoʻomou hū mai, ko ʻetau link pē ena ʻetau Zoom, ʻoku ʻikai ke toe liliu, ko e link motuʻa pē ʻoku tau kei ngāueʻaki pē ʻi heʻetau Zoom. Te ke lava pē ʻo hū mai, ʻetau link motuʻa pē ʻoku ngāueʻaki, pea kapau ʻoku ʻikai ke ke maʻu, pea ke tohi mai ke u hanga send atu ʻa e link ko ia ke tau ngāueʻaki. Ko ia, mahalo ko e, ʻoku teʻeki ke siʻi ʻasi mai ta mai, teʻeki ke hū mai ʻōfisa kolo. Ke taʻe pē ʻetau foʻi hiva ʻe taha, kau kiʻi feinga ange pē ki he ʻōfisa kolo, naʻa ku ʻosi loto ni pe ʻikai, ke vakai ke ʻuhinga ke hū mai ka tau kamata kitautolu ia. Toki hū mai pē niʻihi ko ē ʻoku toenga. Tuʻu Vasiti ko ʻolunga talu. ʻOua. ʻAlu ʻa Livai ʻa putu. ʻAlu ia ke putu ʻa pene mai. ʻOua. Tuʻu ʻo Havea ʻo ki ʻolunga ʻo Faofa. ʻOfa, ko tau ʻolunga. Ko tau ʻolunga. Ko tuʻu ʻo tau ʻolunga, toe pupula, toe fuaʻa mo ia ʻe taha. Ko te u pē ke ngakongako, ē? Ko tuʻu ko tau ʻolunga, totongi kula, toe fuaʻa. Mena skam. ʻAlu ā koe ʻo fai telina, kae tuku ke u fua hoʻo hia. Mo e ʻofa huluhia. ʻAlu ako. Kae tuku ke u fua hoʻo hia. Mālō ʻaupito, ʻe Molisi, kātaki ʻo fakamoʻui mai ho ʻotiō ke fai haʻatau lotu kamata ka tau kamata ʻetau polokalama he efiafi ni. Toe, toe, toe. Mālō ʻaupito, Molisi, kātaki ʻo fai mai haʻatau lotu. Tau lotu, ʻOtua Māfimafi. Ko e Vunivalu koe ʻo e fonongaʻanga ʻoku mau fononga ai. ʻIo. Ki he tatau ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻoku ke pehē ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e fonongaʻanga ni. ʻAfio ʻa e ʻAfiona kuo mau fakatahataha mai ki he tekinolosia ni, ke mau pōtalanoa ki he taumuʻa pē taha ko e langa hake ʻo e fonua ʻoku fatu ki ai e ʻofa ʻo homau mafu, ʻo e fonua naʻa mau tupu ai. Pea ʻoku mau lotu atu ki he ʻAfiona, ʻilonga ha ngaahi fakakaukau, pea ʻilonga ha ngaahi lea te mau ngāueʻaki, ʻe ʻoua naʻa mamaʻo ia mei ho finangalo. Ke mau lotu atu, fakaloto fiefia kimautolu, feʻunga pea mo taau, pea mo e meʻa ʻoku mau fakakaukaua ki he kahaʻu ʻo e fonongaʻanga. Tau ngāue ā pea ke muʻomuʻa ʻo mautolu, mau muimui atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e Molisi, ʻai, mahalo ke tau lotu ke kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e te ʻoatu pē muʻa e kau ngaahi fanongonongo ke tau kamata ʻaki. Ko e ngaahi ka tau toki hoko atu. Ko e kātaki kae ʻoatu ʻetau fanongonongo ke tau kamata ʻaki ka toki hoko atu ʻetau polokalama. Ko e fanongonongo ʻuluaki, ko e ʻoatu e fanongonongo ko eni pea mei he pataloni pea mo e sea ko ia ʻo ʻAokalani. Ko e fanongonongo eni ki he langa fonua ʻa ʻAokalani, ʻa Leimātuʻa ʻi ʻAokalani. Ko e fakamanatu atu pē, ko ʻetau mau, ko e ʻaho 30, ko e Falaite, ko e ʻaho 30 ʻo e māhina ni, ko e Falaite ia ʻo e uike kahaʻu, ke fakahoko ai ʻetau koniseti ʻi he holo Nāsaleti, ʻa ia ko e holo ia ʻo e Siasi Maama Foʻou. ʻOku tau tauʻolunga fakahaʻa pē, pea ko e ngaahi tohi fakaafe ena ki he ngaahi haʻa kuo ʻosi ʻoatu, kuo ʻosi ui atu heʻetau Zoom ko ia ʻi he uike kuo ʻosi, ʻa ʻetau ngaahi haʻa pea mo e kotoa kinautolu ʻoku nau pīkinga ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku fakamanatu mai ʻe he pataloni, ʻe Talakai, ka pehē ki he sea, Faifekau Melesuipi Lātū, ke fakamanatu kiate kimoutolu. Ka ko e ha taha ia ʻoku ʻikai ke ke fie ʻalu koe ʻo tauʻolunga he haʻa, ʻoku ʻatā pē ia ke ke tauʻolunga tokotaha pē koe ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao ia ke tapuʻi koe, haʻu pē ʻa koe ia fakahoko haʻo tauʻolunga ʻi he poʻuli ko ia ʻoku fai ai ʻetau feinga paʻanga. Pea kapau ʻoku ke fakapikopiko he ʻalu ange ki Nāsaleti, telefoni mai pē koe ʻo ʻomai ʻa e feituʻu, pea mo e fika ʻakauni ke ʻatu fika ʻakauni ke totongi mai ki ai hoʻo tauʻolunga, kei lava pē mo ia, ʻatā lelei pē pea mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e fakaafe, ko e fakamāfana taha, ka mou lava mai ki Nāsaleti, ke fakahoko ai ʻetau koniseti ko ia langa fonua ʻa ʻAokalani ʻi he efiafi Falaite, 30 ko e māhina ni, ko e Falaite uike kahaʻu ia. ʻOku mahino pē foki kiate au ʻoku fakahoko pea mo e koniseti feinga paʻanga ko ia ʻa Keniti Lauʻi pea mo ʻenau kulupu ʻi langa fonua ʻa kinautolu ʻi ʻAmelika, ʻoku fakahoko mo ia ʻi he Tokonaki ko ia ʻa ʻAmelika ʻo e uike ni, ʻa ia ko e Sāpate atu ia ʻamautolu he feituʻu ko eni, ʻoku nau feinga ke live atu ʻenau polokalama feinga paʻanga ʻi he peesi pē ko ia langa fonua, ke ke lava pē ʻo mamata mei ai ʻi ha faʻahinga taimi pē te ke ʻatā, ʻa ia ko e Tokonaki ia ʻa ʻAmelika, ka ko e Sāpate ia ʻa e ngaahi feituʻu atu ko eni Nuʻusila, ʻAositelēlia pehē foki ki Tonga. Ko e fanongonongo pē hono hoko, ko e fanongonongo ko ē naʻa ku kamata ʻoatu ʻanenai, ko e fakaongo mai pē fanongonongo ko eni mei Hauaiʻi, langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Hauaiʻi, mei Laʻie, ki Waianae, ki Honolulu, mou fakatokangaʻi ange ko e efiafi Tokonaki ko e uike ni, taimi 5 efiafi. ʻA ia ko e taimi 5 efiafi, efiafi Tokonaki ko e uike ni, mou kātoa hake ki he paʻaka ko ia ʻa Pearl City, ke fakahoko ai ʻa hoʻomou fakataha, pea mo Siaosi Haʻunga, pea pehē foki ki he kau mēmipa kotoa pē ʻo e langa fonua ko ia ʻa Honolulu pe ko Hauaiʻi, mou kātaki ʻo meʻa hake ki ai, ke mou fakataha, ke talatalanoa, ko e hā e taimi ʻe fakahoko ai ʻa homou polokalama feinga paʻanga. Ko e fanongonongo ia, kuo fakahoko mai ʻe Tupouholonga Toetuʻu. Mahalo ko e ngaahi fanongonongo pē ʻoku ala maʻu atu he taimi ni, kae kiʻi ʻoatu muʻa e faingamālie ko eni ke tau kamata ʻetau polokalama kitautolu. Ko ena ko e ʻōfisa kolo eni ʻoku ʻi he laine. Ka tau kiʻi ʻoange pē muʻa e faingamālie, fēfē ke ʻoatu e faingamālie ki Sōleki, ko e ʻuhinga ke naʻa ku ʻi ai ha fanongonongo ia ʻa e kuini ʻoku fakafou mai he ʻamipasitoa, ke lava ke tau kamata ʻaki. Manatuʻi foki ko e kuini ʻoku ne puleʻi, pea mo ʻenau kulupu, pea mo ʻene fānau ko ē. ʻOku ʻi ai kata ʻofa fea. Pea mei Sōleki ʻoku nau tokangaʻi ʻetau polokalama ko eni, ʻetau polokalama project ko ē ki he vai. Pea ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke ʻomai maʻu pē ko e hā ha ngaahi update, pea mei he kuini, pea mei ai. Ka ʻoange faingamālie ki he ʻamipasitoa, ke fakahoko ʻetau polokalama ko ia, naʻa ku toe ʻi ai ha update mai pea mei Sōleki, pea mei he kuini. Mālō ʻaupito. ʻEmelina. Tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia ko ʻene taulama hao ʻoku fai mai mei heʻetau ngaahi moʻui, ʻo tau toe aʻusia moʻui mai ai ʻa e efiafi ko eni. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ko ʻetau kau he lau, mo lau he kau. Ko e Tuʻapulelulu ʻo e uike kotoa pē ʻi tafaʻaki ʻe taha ʻo māmani pe ko kimautolu tafaʻaki ko eni ʻe Pulelulu, ʻoku fakanaʻunaʻu pē ke fai pē ngāue kae ō mai ko e ʻuhinga ke tau fehāʻaki, fetalanoaʻaki, fiefia e mamata atu kiate kimoutolu, fanga tamai, faʻē, fanga tuongaʻane, kae ʻumaʻā e fanga taʻokete mo e fanga tehina. He kuo lauitaʻu ʻetau movete ʻi he funga ʻo e ope, ka ʻoku hangē pē ko ʻoku tau ʻi he hala mangaono ʻi he taimi ko eni ko ē ʻoku tau fakatahataha mai ai ʻi he Pulelulu kotoa pē. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki ʻi heʻene tataki ʻetau fononga. Fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa ʻoku mou tuku homou taimi ka mou meʻa mai ke tau vahevahe ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku kimuʻa ke hoko atu ha ngaahi, ha kiʻi lea ka ʻoku tomuʻa ʻoatu ʻa e ʻofa lahi mo e fakamālō mei he Taʻahine Kuini Silioti koeʻuhi ko e ngaahi tali fatongia kuo mou fai mai ki he ʻuhi ko ʻetau project ko eni ki he vai. ʻOku ʻikai ke pehē ko ha kumi ha tau tuʻumālie, ka koeʻuhi ko ʻetau ʻofa ki hotau fonua ki Leimātuʻa. Pea ʻoku kau foki eni ʻi heʻetau vakai ki ai he project fisifisimuʻa ʻa e fatongia ko eni ki hotau fonua, he ʻoku ʻikai ke ʻatā ha taha ia mei ai. Kau kotoa mei he lahi ʻo aʻu ki he siʻi, ngaahi tuʻunga fale kotoa pē, ʻaonga ki ʻuta, ʻaonga ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo aʻu ki he moʻui ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e vai, pea ʻoku tau fakafetaʻi. Fakamālō atu ai Taʻahine Kuini ʻoku ne ʻafio pē he taloni ʻo ne maʻu pē ha fiefia koeʻuhi ko e fanongo atu ki he ngaahi vēkeveke pea mo e fola nima ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku ʻi ai ha taha ʻe tuʻumālie. Ka ko e toʻo kotoa pē mei he kato ʻo e masiva. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai, he ʻoku ʻikai ke tau nofo noa, he ʻoku hangē ʻoku ngali fakakata ʻetau ō mai he efiafi kotoa pea mau ō mai mo Vāsiti ʻo tau tauʻolunga atu he kamata. Ka ʻoku ʻikai foki ke nofo noa e Taʻahine Kuini pea pehē ki he ʻulumotuʻa, pea mo e kau tangataʻeiki, mo e kau faifekau Leimātuʻa, hono lotua ʻa e project ko eni. Ke lava lelei pea tau ikuna ʻi he maʻumaʻuluta, ʻi he ʻofa, ʻi he melino, pea ʻoku hanga ʻe he langa fonua kapau te tau vakai ki ai, ʻoku ne toe hanga ʻo tānaki mai kitautolu toe vāofi ange. Pea ʻi ai e niʻihi naʻe ʻikai ke tau maheni, ka ʻoku hoko ʻa e langa fonua, tau toe maheni, tau fehāʻaki, talu pē fepulingaki he kei iiki mo e ako, mo e ako. Moʻoni. Ka ʻoku hoko ʻa e langa fonua, kamata mei he taʻu kuo ʻosi, Pea toe tānaki atu tau toe ala atu ʻo tokoni ʻa e ʻakapulu. Fiefia ʻetau sio ki hotau fonua. ʻIkai ke ngata pē ʻi Leimātuʻa ka ʻi pehē ʻi he ope foki. Tau toe mamata atu eni ki he toe ala atu ʻa e fānau, ko eni ko ē ʻo poupoua ʻa e Zumba ʻa e kakai fefine. ʻOku tau fiefia, he ʻoku tau tafaʻaki kotoa pē, ʻoku ʻikai ke pehē ke tau ala ki hē, kae tuku noaʻi ē, ʻoku tau fālute kotoa pē ʻo aʻu ki he fānau ako. Pea ʻoku moʻoni leva e lau ʻa e kananga ko ē ʻa Leimātuʻa, pea ko e toe hā leva ia. Kae kehe ko ʻetau nofo ko ē ki he ʻEiki, pea ʻoku tau maʻu ai ʻa e fiefia, pea tau melino mo e tokotaha kotoa pē. Ko e ka ʻuhinga ia ke pehē ko ʻetau feʻauʻauhi, ko hai ʻoku lahi, ko hai ʻoku siʻi, ko e fakaʻamu pē ʻa e Taʻahine Kuini, ke tau fiefia pea lava lelei ʻetau project he meʻa kotoa pē. ʻOatu ʻomai hono pōpoaki ʻofa mo ʻosi meaʻi pē hono kotoa ʻoku ʻikai ke lava e taʻahine ʻo meʻa mai, ʻoku ne ʻafio pē he taloni ʻo fai ai pē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻane ngāue kehe ʻoku fai ko e lau folofola pē mo e lotuʻi mai kitautolu. Pea kapau ʻoku, pea ko ia ʻoku ʻomai pea mo ʻene pōpoaki ʻofa ki he ngaahi chapter kotoa pē ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa mei he tapa kotoa pē ʻo e ope ʻo aʻu ki Leimātuʻa. ʻOku ʻomai ʻene pōpoaki ʻofa, pea pehē ki he ʻulumotuʻa, kia Lēmani. Pea ʻe toki hū mai pē ʻemau sekelitali ʻamautolu ia fakahoko atu ʻa e ngaahi meʻa ko e ʻamipasitoa ko e fakahoko atu pē ʻofa, mo toe fakamanatu atu pē ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa, ko e ʻaho 16 ʻo Siulai, ko ʻetau ʻaho ia ʻoku tau kiʻi fakatahataha kotoa ai ki he ano Māsima, tau toki haʻu ki Vasiti mo e ngaahi tofuaʻa kotoa pē ʻoku toe, ʻo hifo kotoa ia ki Sōleki. Ko ia. Pea ko ia ʻoku ne fiemaʻu, meʻa ange ki Sōleki ka ke ʻalu atu mo hoʻo ʻinasi lalahi. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate, ē? Vahi hoosi faka-Sōleki. Hā pē meʻa te mou loto ki ai te mau hanga ʻo feau ia. Pea ko ia te mau ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻofa atu kia Mōlisi kae ʻumaʻā Solo pea mo e sea pea mo e tokoni ʻo e langa fonua ʻa Leimātuʻa fika ua mei ʻOkalani Nuʻusila, ke mou maʻu ha kātoanga fiefia, mo ha kātoanga māfana, pea pehē foki ʻemau ʻoatu e ʻofa e Taʻahine Kuini kia Keneti kae ʻumaʻā ʻa e kāinga ko eni ko ē mei Monterey. Ko eni ʻoku fai pē feinga, ma feinga pē mo Loka ke ma aʻu atu ʻo fakafofongaʻi e Taʻahine Kuini mo tau māfana fakataha he ʻaho Tokonaki. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Keneti, mālō e fua mai ngaahi fatongia. Pea ʻoku ʻosi ongoʻi pē mautolu ia, neongo teʻeki ke fai ʻemau ngaahi feinga paʻanga ka ʻoku mau ʻosi vela loto māfana pē mautolu ia. Hangē pē ʻoku mau kau pē mo mautolu ia he taha ko eni he ʻaho Tokonaki. Pea te tau ʻi ai ai pē. ʻIo. Pea ko e pōpoaki ʻofa atu ʻa e Taʻahine Kuini ki he tā kātoa ko ena mei Honolulu, Hauaiʻi, tamaiki mei he Taulanga Mataʻitofe. Ko ia. Kapau ʻoku fiemaʻu ha leta fuhu mo ha meʻa ʻoku maʻu ʻaupito ia heni ʻa ʻOfafeʻao, ngaahi ʻuni meʻa kotoa ko ia ia ke ʻoatu ke fai ʻaki haʻamou mo seni mai ki leta fuhu ʻofa. Ha ngaahi warm up ki he teuteu ko eni ko hoʻomou koniseti. Pea ʻoku pehē foki mo e ʻofa lahi atu ki Leimātuʻa kia Fotu kae ʻumaʻā Tuʻivaihoi, Talakai mo ʻAfisipa pea pehē foki mo siʻi ʻofa mo e fekaungāmamahi kia Uho Vavaʻu. ʻOsi atu pē siʻi mole hono hoa ʻofaʻanga, toe hoko mai eni toe mole mo ʻene faʻē. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻa e fekaungāmamahi mei he Kuini kia Uho Vavaʻu. Pea ko ena ko e mau ʻulumotuʻa ena ʻe te ne toki mahalo, te ne toki fai atu pē ha kiʻi lea ʻana ki he kaungāmamahi atu kia Uho. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu mo talamonū ki heʻetau timi ʻakapulu ʻa e fononga toa ʻa e fanga kiʻi Pē pulu ki he teu ʻa e vaʻinga ko eni ko ē he ʻaho Falaite ʻapongipongi. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ʻa ha fuʻu hohaʻa ia mau. Hangē pē haʻanau ō mai pē nautolu ʻo ako vaʻinga ʻi he malaʻe Lukelua Hea. Pea ko e ʻofa atu mo e kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi toʻo fatongia ʻoku fakamatatuʻa atu mei he finemotuʻa ni, pea mou fakamolemoleʻi ange. He naʻe ʻikai ko siʻaku loto ke u fai ʻa e fatongia ko eni ka ko e ʻatunga foki ia hono filiʻi au. Pea kuo pau ke u fai ʻe au ʻa e fatongia pe ʻe lelei kiate koe pe ʻikai. Ka ʻoku ambassador foki ʻa Lina ia, ambassador ʻi Niua, te ambassador ʻi Leimātuʻa. Pea ko ia ai, teuteu Keneti, ʻele maha taʻota ki he ʻaho Tokonaki, ē? ʻIo. Ko ia mau ʻofa atu kia moutolu hono kotoa pē. Toki fakaʻosi atu e loka. Leveleva e malanga. Kau tatau atu, kau nofo tali pē ʻe hū mai ko e kau kafa, ka ʻikai ke hū mai kau kafa, kuo pau ke hilifaki honau tautea. Mālō e laumālie ʻa e faifekau. ʻOku ou ʻofa atu kia moutolu hono kotoa, mālō ʻaupito ē, mālō e maʻu faingamālie. Ko ia. Ko ia. Mālō. Mou meʻa ua. Mālō ʻaupito e fakatalanoa ko ē ʻoku fakahoko ʻe he ambassador, ko e meʻa ʻuluaki pē ia ko ʻetau ʻoange faingamālie kiate kinautolu, ki he kau fakafofonga ko ē Kuini, ke fakahoko mai ʻenau ngaahi. Tau hoko atu leva kiate kimoutolu ko eni ʻoku mou ʻi loto ni, ke fakahoko ē, Keneti, ʻoku ou tui ʻoku ke fiefia ke fakahoko mai hoʻomou tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻomou feinga paʻanga, he ʻoku mahalo ko kimoutolu ʻoku ʻamanaki ke fakahoko hoʻomou feinga paʻanga. ʻI fakamoʻui mai pē hoʻo ʻa e leʻo, ʻa e maika, ko ia. Mālō, Keni. Mālō ʻaupito, Sylvester. ʻIo, ongo atu pē, ē? ʻIo, ongo lelei pē. ʻIo. Ue, kātaki, ē, Keneti, toe fakamoʻui mai hoʻo maika. Ko ena. Ko ia, ko ena ʻoku moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ko e faingamālie ko eni. ʻI he efiafi ni, kau fakataha pea mo kimoutolu he tau polokalama mahu ko eni he tau fononga he uike. Ko ia e fiefia pea mo e ke te kei lava ke mapukepuke fiefia mo e māfana. Ko ia. Ko e ko fanga pē ai ki kōmiti pē ko eni Montaulei. ʻE fai mo haʻu ʻo lea atu. Tā atu homau ʻofa. He kuo ʻosi takai holo local news ia heni, ʻe ʻi heni ambassador ia. Ka fiefia lahi. Naʻe ʻai pē foki mau ngaahi meʻakai lahi ʻaupito. Mālie. ʻAi pē, ʻai laulau pē ke tufa. ʻAi e meʻa mai e tahi. Naʻe ʻai pē taha ko e kiʻi puaka ʻe taha pē ʻi muʻa. Kae ʻai eni ke ua, e meʻa mai ambassador lahi taha, tautolu e taʻahine. Ko eni fakafofonga mai mei Sōleki. Ko ia fiefia. ʻIkai ngata ai kuo ʻosi maʻu mo e tala mei. Mālō Melina, pakelima mei puaka. ʻE ʻi heni ʻa Loka. Kau ʻi he good news lahi. ʻE puna mai ʻa Loka he pongipongi Tokonaki ʻo tau mai 10 ki San Francisco, pea te ne toki fononga mai ai ki heni. Ko e mau koniseti ʻoku kamata he 1 Māsila. ʻOua. ʻOku ou fiefia ko e tā meʻa, ko e taʻahine ia ko Lopa Ukamea mei Sacramento. ʻOua, mālie Lopa. Kiate au. Masi Keneti, ʻoua te ke toe tokanga ko hoku hoa ʻoku ʻikai pē ke poto he meʻa ko e nō. ʻOku ʻio pē ia kotoa pē. Ko ia ko e kiʻi ngaahi ongoongo ia ʻoku ʻoatu, ko e taʻahine ko ia ʻe haʻu. Haʻu mo ʻene meʻalea pea ʻoku ou fanongo atu ki he kaungā fononga pea ʻoku ou pehē atu, ʻuta pasi mai. ʻE ō mai. Pea ʻoku ou fanongo pē hangehangē he niusi kau ai e pei. ʻE, tuku ʻaupito ia pehē ki LA. Fakafetaʻi he ʻOtua Māfimafi. Ko e anga ia e teu kātoanga e kiʻi pēpē mei loto Montaulei. Mālie Montaulei. Vela, vela Montaulei. Vela. Lele poʻuli ʻaho, poʻuli ʻaho. Pea ko e kiki ko ia ki ai ʻoua. Ko e kiki maʻu fai atu he 17 pe fiha. Ono pē siʻi manō, ē? Lahi atu. ʻAmusia nai au 17. ʻAi ke 18. Ko lau ko e kiki ʻAmelika ni fiefia pea mo e ongoongo atu. Siʻi te manō. Te motuʻa ka Lemani, taʻokete ko eni. Ko e fiefia, ko e fiefia, ʻoku mau ʻinasi ai. ʻOku ʻikai ko ha talai hanga mai eni, ko e tala atu eni, ʻe toki meʻa mai ʻo sio, pea toʻotoʻo mai hamou pate tā pane ono. ʻIa ka tā, he ngaahi foʻi taimi ko ē hū ai e fakafiefia ko ia. Ka mau ki kalasi, toku nima, taki tauhi mai e keisi pane ono. Tuku ke he māfana, ka ʻova ia he taha. Ko ia ko e ongoongo ia. ʻIkai ke lau ia kapau ʻikai ke foki mai mo haku keisi pane ono. ʻE, kapau pē ke ke poto ko e te kolo ka maʻu ho kapa. ʻIkai, hala ko e tapu mo ambassador. ʻA ke ko e fiefia ia. ʻIkai ke ʻi ai hano ngataʻanga e fiefia ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fai, fai ange, fai ange pea ʻi ai ha fakakaukau mahuʻinga pehē ni. Ke ʻilo ai ʻa e kiʻi feituʻu ko eni ko Montaulei. Kuo ʻosi ngasi pē ka ʻikai ke aʻu ki ai. Ko ia ko e kiʻi ongoongo pē ia. Kapau ʻe toe ʻi ai ha meʻa ka kuo ʻosi nonga au ko Loka ena. ʻOku ou fiefia ʻi hena Loka. Pea ʻe foki atu pē ʻa Loka, pea foki ai pē, pea mo homau ʻinasi ko ia naʻe ʻomai. Ka mai Loka, fakafetaʻi. Toki taimi pē ha toki tala mai ha meʻa. Ka ko e kiʻi ongoongo pē pea ʻoku ou ʻofa atu ki he ngaahi fofonga kotoa ʻoku ou sio ki ai. Siʻi fakafofonga ko eni, pea ʻoku ou mamata atu ki Leimātuʻa, hangē pē ʻoku tau faikava mo e kau tangata hotau kolo. Pea ko ia pē, ʻo Sylvester, ʻofa lahi atu kia moutolu. ʻOfa atu Keneti. ʻOfa atu Keneti. Mālō ʻaupito, ʻe Keneti. ʻA e ongoongo ko ia ʻoku ʻomai ko ia tau ʻinasi ai. Fakamālō lahi atu ko e teuteu māfana ia e koniseti ko ia ʻa Monterey. Pea mo Keneti pea mo e toenga ko ia e kau Leimātuʻa langa fonua ʻi ai. ʻOku ʻamanaki ke fakahoko atu ia he uike eni ko eni. Mālō ʻaupito e ʻofa pea mo e tokoni ki heʻetau langa fonua. Tau hoko atu pē muʻa ki he ngaahi ko eni ʻoku ʻi loto ni pē ʻa e tokolahi tau, ʻoku ʻuhinga pē tau kiʻi kamata mai mei ʻAmelika, ko e ʻuhinga ko moutolu ʻoku mou tuʻuapō he taimi ni, ko e sai pē kimautolu, ko e ʻuhinga ke te tau pau pē ke tau foki ki Tonga, mou fie fanongo foki ha ongoongo mei ʻōfisa kolo pea mo ʻetau kōmiti langa fonua ko ē ʻi Tonga. Mālō sai ke tau kiʻi kolosi ki Tonga ʻo vakaiʻi kinautolu, pea tau toki foki mai leva. ʻO ia. ʻE, Timoni, kātaki ʻo fakamoʻui mai hoʻomou maika, kae lava ke mau kiʻi kolosi atu ki hena ʻo vakaiʻi ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau ngāue ʻi Leimātuʻa na. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku hoko he uike ni, pea mo ʻetau hanga atu ki ai, ke kiʻi ʻomai ha ongoongo ai, pea toki nā lava pē ke ʻoatu ha ngaahi fehuʻi meia kinautolu ʻoku nau ʻi loto ni, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito e ʻōfisa kolo, kae, ʻio, ko ena ʻoku moʻui mai e maika. ʻE, Nata? Ko ena ʻoku mou ʻasi mai, ko e, ʻe lava pē ke fai mai ha kiʻi ongoongo mei Tonga na ko e hā e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ko ia, mālō ʻaupito ʻe Nata. Ke kiʻi ʻalu mo. Fakafetaʻi, pea ko maʻu ena ko e ʻasi. Mālō, Tuʻivaihoi. Mālō, mālō. Nata. ʻIo, mālō ʻaupito tō. Pea mo vave naʻa hilifaki atu mo tautea. ʻE. Ka ne ʻikai ke ʻasi mai ʻa maʻu mo. Ko ena. ʻIo, ʻio, ko ena ko lolotonga hulu atu pē kia moutolu. Ko ena, Tuʻivaihoi. Mālie Tuʻi. Mālō ʻo Tuʻivaihoi. Mālō e. Lelei ia Tuʻivaihoi. Mālō, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻetau aʻusia e lelei. Oi. Kātaki fakamolemole ke ma ʻasi ma ʻina pē. ʻOatu mau ʻofa ʻi he fonua, ʻe toe ʻofa fonua. ʻI ʻofa fonua kuo fai. ʻIo. ʻA ia. Ke manatuʻi mai pē e kolo ko Tonga. Fakafetaʻi e mo nasi e kolo ko Tonga. Lelei ʻoku mou ʻomai ʻo nasi e kolo. ʻO ke tia lahi ai. ʻOsi atu ai ʻa e fonua. ʻOku maʻu ʻeni mo e kōmiti ʻa lele vai. Ko e ʻo fakafetaʻi ko e toa solo ʻi nasi ai ko alu ko e fonua. Fakafetaʻi. Meʻa kotoa pē ʻoku fai. Mau kavei pē ko e taimi faingataʻa eni. ʻO ia. Hangē ne faingataʻa, hangē mosimosi mai ʻa hono. ʻOatu mau fakafetaʻi. Loto houngaʻia. ʻO ia ia. Au, nasi ai ia. Fine ko eni, mai. ʻO fakahi atu, mai fāmili, mai ko. ʻIkai ke ngalo. Mau pē hoʻomou kōmiti, mau pē. Mau ki lalo nai atu. Pea, ʻuli mai ke fai, mau ko e, mau mai, pea ko e, mau ke fai, lotu pē ia ko manu, ʻuli mai, mau mai, ʻuli ko, ʻikai ke ia pehē, ko ngani, vala mai. Fakafetaʻi ʻa ia mo Laumālie, fakafetaʻi. Ko e hala ko ʻana. Malahi atu, e fine, kana i kua le matu, e ko e fānau, e tāpuaki e ke, Sihova, ko e Mālohi mo e nima, ke fai atu. Mālō. ʻOfa atu Tuʻivaihoi. Mālō ʻaupito Tuʻivaihoi. ʻOfa atu Tuʻivaihoi, ē. Kau tangata. Tuʻivaihoi. Kau fefine. Ko e kōmiti ena ko Tuʻivaihoi. ʻO, sai pē ko maʻu ena. ʻO mai pē, mai fehuʻi kia nautolu. Ko e hā hoʻomou kai lelei ʻoku tufa holo. Mālō tau maʻu e fefine. Ko ia. Ko eni ʻoku lolotonga live mai pē he ʻaho ni mamata ki ai kāinga mei muli ni. Ke fanongo atu pē ko e hā e tuʻunga ko e tau ngāue mei Satuana. Mālō mo tau fakafetaʻi pē. Mālō. Tau mālō. Mo tau folau tau kei Solo. Mālō. Mālō. Fakamolemole kia Kele, Melina Maniseni, tolu kotoa pē, kau fengāueʻaki fakataha pē. Tuku ʻetau ngāue he taimi ni, lelei pē. Kole atu ke poʻuli, fai pē ngāue, fika siʻono simaʻi pea hili ki ai tangikē, pea mou kiʻi faitaaʻi atu, ke mou sio mai ki ai. ʻA e, ko mou kiʻi mai, ʻi Sēniti pea ʻoku maʻu. ʻE ʻoatu pē taha maʻana. Kau ʻomai ʻemau mīsini heu. ʻIu kole ngaahi mīsini ʻe kakai ia mo hono haea e ngaahi fonua. Ko ia. Mau ō ki he PTA. ʻAve ʻemau 3000 pē ʻo tuku ʻo siti kae ʻomai. Toe 2000 tupu ē ke totongi. Kau ko e ʻuhinga ē, ʻuhinga pē naʻa ko ha taha ia ni ke fetongoni. ʻE mīsini heu, mīsini foʻou. Ko ia. ʻE kāinga, ko e ʻai pē ke faingofua. Meʻa fakamaʻa ʻo kole holo mīsini ʻa e fonua kehe. Ka ko e ʻaonga, ʻaonga pē ke tau ngāue, ke tuʻu tahi, ʻalukufua. Ni ki he ngaahi fonua loto, ngaahi pē mīsini ke ngaohi ʻaki. Fulu ʻaki e kava, hangē ko au, fulu ʻaki e kava. Vai, ʻaonga pē, ʻa e mīsini, tau ngāue. ʻAonga, ʻaonga mīsini ki he meʻa kotoa. Kolo maluʻi, maluʻi pē ʻe au, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke taʻetotongi, ka mai ke fanga wanoa, ke tuku atu. Ko ia. Meʻa ʻe taʻe. Ko e mīsini ena ʻosi faitaaʻi atu, mīsini heu, lahi ʻaupito. Ko e ke fai ke mau faliki ē. Tokonaki, pe ko ʻapongipongi, pe ka lava e talu he pō ni. Ko eni ko e kueni eni, ko e hulu pē, ʻe ko e ha ʻuhila. Kae talu pē tamasiʻi, kole pē masiʻi ke haʻu. Moumou pē veni, tuʻa hulu pē. Ke talu ke ʻosi he pō ni, pe toki ʻosi ʻa feta ko e veni. Mālō. Mālō. Mālō, ko e falahi atu Keneti. Mālō ʻaupito Keneti fai tau ngāue. ʻOfa atu kia moutolu kotoa pē. Ka tōnounou. Ka mou kātaki pē. Ka kei fai pē ʻene tau ngāue pē. Mālō. Mālō, mālō, mālō. Mālō pē. Mālō siʻi ngāue, ʻofa atu. ʻOfa atu. Falahi atu. ʻOfa atu Keneti. ʻOfa atu. Sio laivi mai Tokonaki. Ko ia, ē. Ē, ko ia. Ē. Mālō. Mālō. ʻA ia, mālō ʻaupito e ngāue pea mālō e ta fakatalanoa ko e sea foki eni ko e kōmiti vai. ʻA maʻu ʻoku ne, ka ʻoku ʻi ai pē ha fehuʻi ʻa kimoutolu pea mou kātaki ʻo fehuʻi hake pē, ʻo ka ha Tonga ʻoku nau kei ʻi he laine ke nau lava pē ʻo talanoa mai kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fehuʻi ʻoku ke fiemaʻu ke fehuʻi mai. ʻE, Lea. Ko hai ʻoku lea teni? Ko koe. ʻE ʻatu ko e faiako ʻa Pulu ke haʻu ki lea mai. ʻE, faiako. Ko ena naʻe ʻosi tala mai ʻe lea mai. ʻOu, ʻou. Ko ia, mālō ʻaupito, kae kiʻi hū mai leva faiako. ʻIo. ʻIo, ʻoli lo e hia ʻoli. Ko ia. Mālō faiako. ʻI he ʻaho mai tau maʻu e efiafi ni, pea mālō e ngāue lahi mei hena mo e tokangaʻi e fānau he vaʻinga. Ko e fie fanongo pē ʻa e kāinga pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tau ngāue mo e langa fonua hena, teuteu e fānau he ʻakapulu. Lava ke kiʻi talanoa mai pē ʻoku fanongo atu e kāinga mei muli ni. Vave, vave. Ko ia, ko e kongo pē. Ko pehē pē au mālie ʻe Laʻou. Ue, ue, ue. ʻIo. Mālō atu e ngaahi vaʻa tapu ena, ko e tala mai ki he ngaahi vaʻa tapu ko Kafa. Ongo Maʻu, ongo Tui, ē. ʻA ko e fepuke fakamālie ko eni ke fakamālō atu ki he moutolu kotoa. Ki he ngaahi tokoni. Mālō. Ko e fakaivia mai mei he ʻotu muli ko e tau fānau vaʻinga. Ko e mālō ko e ʻilo pē ʻoku mou fiemaʻu lahi ʻaupito ke ʻata ongoongo. Tau mo e tau fānau vaʻinga. Mālō. Ko e tau fānau vaʻinga ʻoku fakafuofua ʻi he toko 60 tupu. Talu ʻo Mālō, tokolahi. Leleʻi mai e tau fānau. Pea ko ʻeno aʻu mai eni ki he toe uike ʻe ono pea tau hū ki he quarter final. Lava ke vaʻinga kotoa e fānau kotoa pē naʻe fakamaau sino. ʻO aʻu ki he tamaiki naʻe pehē ʻoku ʻikai ke lava ke vaʻinga. ʻE fai pē hono teuteu. Ko e tokotaha pē ʻapongipongi. Mālō, talu ʻene fakamaau sino mo ʻene tauhi lao mai. Mālō. Tuku mai ʻena faingamālie ke u fakahū ke kau he vaʻinga. Mālō. ʻAi, meʻa ko eni ʻoku feʻauhi mo e ngaahi ʻofa ko eni ʻoku mai. Pea anga ia tuʻu ʻetau vaʻinga, ʻe tuʻu maʻu pē ʻetau taumuʻa. Neongo pe ʻoku fēfē anga hoʻomou sio ʻa e kau taukei vaʻinga mei ʻotu muli. Hali pehē ʻoku holo ʻetau vaʻinga. Ko ʻetau vaʻinga ko ē he uike kuo ʻosi, naʻa mo lava ke vaʻinga ai mei he toko tolu. Talu ʻenau tupu Leimātuʻa ni teʻeki ke nau vaʻinga. Mālō. Ko e meʻa fakafiefia ʻoku lava pē ke ako ʻetau fānau vaʻinga ke nau hoko ko e kahaʻu lelei e fonua. Mālō. Fonua ko ē ke ʻomai ʻo nō mai ʻenau kau vaʻinga, ke vaʻinga e fonua. Pau ke ongoongo pē ki ai, ka ko e tau ʻane teu, ʻatā pē. Mālō. Mālō ʻaupito Hiliau. Faiako ena ʻe kau langa fonua, mou tui pē mou fehuʻi. Ke, mālō, mālō, faiako. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki heʻetau kapiteni, naʻe ʻikai ke vaʻinga he foʻi tau ʻeni ʻe ua. Lavea? ʻIo, ko ʻetau kapiteni, naʻe lavea ʻa tuʻutuʻuni fakatoketā ke ʻe ʻosi e uike ʻe tolu, ʻa e tolu ʻaki e uike ni. Pea toki ʻatā ke lava ke hū mai he tau mo Feletoa ʻi he uike kahaʻu. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni fakatoketā ia, ʻa ia naʻe siʻi lavea, ʻoku hao pea malu pē ko e ngaahi fānau. Neongo ʻoku kamata ke holo e lepa, ka ʻoku nau fai hono tauhi e fānau. ʻOku fai pē fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa mei muli. Mālō siʻi ngāueʻi paʻanga, ʻoku ou ʻilo, ʻikai tufi e paʻanga ʻo muli. Mālō. Mālō ʻaupito faiako, te u ʻoatu ki pale, te u naki ke ki ʻeva ʻaki. Mālō. Mālō. Mālō lahi ʻaupito. Mau no ka ʻoe. Mālō Sale. Ke ko Langafonua, ko faiako naʻa ku ʻi he laine pē. Naʻa ku Ko e lavea ʻa e kapiteni, ko e lavea he ʻakapulu, pe ko e lavea ʻi tuʻa. Ko e lavea he ʻakapulu. Tau mo Tanea. Naʻe lavea he tau mo Tanea. ʻA ia ko e meimei he pulu. ʻOku ʻuhinga ʻoku tuʻutuʻuni fakatoketā ai, mafahi, ʻa ia ʻoku ui tau ko e manifi. Mafahi, manifi e vēkemo. Lava pē ʻo faitoʻo pē ʻoku, ʻoku sai e faitoʻo, ʻoku tuʻutuʻuni fakatoketā ʻoku ʻuhinga ke tauhi lelei. Pea ʻoku ʻuhinga ko e ngaahi tau lalahi ʻoku hoko mai mei muʻa, ʻoku loto ai pē kōmiti ke mālōlō pē ʻetau kapiteni ki ai. ʻOku kau pē fakamaau sino. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō faiako. ʻA ia ko ʻetau kapiteni, mo ʻetau tokoni kapiteni. ʻOku na lolotonga lavea fakatoloua, ʻoku na lolotonga ʻi tuʻa lōua. ʻIo. Ko e kapiteni, pea mo e tokoni kapiteni, ko e lōua eni, ʻomai pē ke fai hono taki timi ʻi loto mo vaʻinga ʻi ka leo ke foki mai kapiteni, pea mo e tokoni. Mālō. Mālō faiako. Mālō ʻaupito. Mālō. Teuteu ʻetau timi. Mālō. Kau ko koe faiako he fakamaau sino, ē, ke fuʻu sino. Mālō ʻaupito ko e meʻa moʻoni ena. Fakaholo kai ka mālō ʻi sino. Kau mo koe he lele. Kau e faiako ia he fakaholo ko ena kau. ʻOsi pē sumu e kakai fefine, lele sumu e kakai tangata. Ka ʻalu mo sumu e kakai tangata. Sumu pā e kakai tangata. Mālō ʻaupito. ʻIo. ʻOku toe ʻi ai ha fehuʻi ki he faiako heʻetau timi? Mahalo, mālō ʻaupito e hili au e fakahoko ʻetau ngāue mei hena, mālō e. Mālō. ʻI faiako ʻetau fānau. Pea mo kei tataki kinautolu. Mau talamonū atu ai pē ki heʻetau vaʻinga he ʻapongipongi. Mālō. Ke mou maʻu vaʻinga lelei. ʻOku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia haʻane fehuʻi. Ka tau hokohoko atu pē, ka toki ʻi ai pē ha ʻū meʻa toki ui atu pē kimoutolu ki hena he. ʻIo, mālō. Polokalama, mālō ʻaupito. Mālō ʻofa atu Lia. Mālō ʻofa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu kimoutolu. ʻIo. ʻIo. ʻOfa atu Lia. Ko e ngaahi ongoongo ia mei Tonga ē, naʻa ku tau aʻu ki ai. Ka tau foki mai kia kimoutolu ke fakahoko atu ʻetau ngaahi ongoongo ko eni mei heni, heʻetau nofo. Fēfē ngaahi feinga paʻanga, Kisione, fēfē moutolu, hoʻomou kuo ʻi ai ha ngaahi fanongonongo mai mei homou feituʻu na ke fakahoko mai he faingamālie ko eni? ʻE. Ko ia. Ko e pē ke u kiʻi toapā atu ē. Mai talaʻofaki. Ko ia. Kae fai pē ʻa e fakamālō atu. Mālō. Koeʻuhi ko e ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku te fanongoa pē ʻa e fiefia pea mo e fie kau mai ki heʻetau kau fakataha. ʻOfa atu Vasiti. ʻE, Kisi. ʻOfa atu. ʻOfa atu Kisione. ʻIo. Hola, Fuli. Ko e tuʻu ko ē ʻemau kiʻi kāinga ko ē, ko au pē foki e taha e motuʻa tangata ai, meʻa. Ko ia. Pea ko e loto pē ke fai pē loto e finemātuʻa ē nau, meʻa. Ko ia. Ka naʻa ʻosi fakahā ki ai, ʻa e Teuteu pē ke kai tofuaʻa, ē? Timeline ko ē, ʻe fiemaʻu ko ē ʻa Sōleki. Ka ko ʻenau kole mai ke toki fai ʻemau koniseti ʻa e 23 ʻo Siulai. 23 ʻo Siulai. ʻE. ʻOku mahalo ʻoku feinga pē e mātuʻa ke ngaahi holo ʻi he ngaahi feituʻu ʻe ʻatā ke fai ai ʻemau kiʻi, neongo ko ʻemau kiʻi tokosiʻi ka ʻoku mau fiefia ʻaupito pē, ʻoku fai pē he uike ki he uike ʻemau kiʻi ketuketa pē mo e finemātuʻa ʻo fai ʻemau kai falekai mo e talatalanoa pē ke teu ʻemau meʻa. Tō atu. Pea ʻoku fakafiefia pē ʻeku fanongo atu ki he fiefia e ngaahi feituʻu kehekehe. Fakamālō atu ki he kau tama ʻi Tonga ʻi he siʻi ngāue lahi pea mo e kuo fakahoko ʻi he vai pea mo e ʻakapulu. Fiefia noa ai koe pē. Ka ko hono tuʻu ia Solo ko e fie fakahā atu pē, ko e kuonga ko ē ʻoku ʻi ai ʻemau kiʻi meʻa. Ko e kapau ʻoku ngali tōmui ia ki he fiemaʻu ko ē ʻa e kau tama mei Sōleki. Pea tuku pē ke mau toki talatalanoa pē mo e kiʻi finemātuʻa naʻa lava toki ʻunuaki mai ki muʻa he ʻoku ou laveʻi hifo ʻa e koniseti ko ē ʻa Sōleki mahalo ko e meimei fakaʻosi ia ʻa e 16 Siulai. Ko ia. Ko ia. Kapau ʻoku ngali tōmui ʻemau meʻa pea te au ko te ʻo toki talanoa pē mo e finemātuʻa pe ko e hā ʻemau meʻa. Ka ko hono fakakoloa ʻoku toe maʻu mai kiʻi finemotuʻa ʻe taha. Ko e ʻofefine ia ʻo Fakuma. Ka ko e fuoloa pē siʻene ʻi heni kae mali muli ia ka ke ʻilo ia. ʻA ena ʻoku mali pālangi. ʻE, ka ko maʻu mai ʻe he Heleine huʻakau ʻo nau meʻa. ʻO, ka tau ʻe pē mo e huʻakau, ʻo siʻi kau mai. ʻE, meʻa. ʻE. Ka ko e, mo e ongo ua pē ko ē ʻa Heako. Ka ʻoku na moʻua ʻaupito he ngāue, toki tala mai pē ko e fē hā pē fē, e taimi ko ē ʻe fai ʻemau koniseti pea fakahā mai. Ka ko e Kisi, manatuʻi e ongo ua ʻa Moana, Kisione. Mahalo ko Liliani pē ʻoku ne ʻiloʻi pē ke maheni au mo e meʻa. ʻA Vaipulu mo Filimone. ʻE. Ke tau fakaʻekeʻeke pē heni ke, me ku, tau toe tala mai e meʻa ʻoku ʻi heni mo, meʻa, mo Nualeka, ʻikai? ʻIo, tamasiʻi ʻa Vātisi, tala kia nautolu naʻa nau loto mamahi, ʻikai ke tala ange. Ko ia. Te u feinga pē ke u meʻa, ke u fakaʻekeʻeke pe ʻoku fē feituʻu ʻoku na ʻi ai ke meʻa. Ke kehe pē ke tau. Ke nau ō atu. ʻE, ke tā pē ki ai, pe ko e hā, pe te nau ō mai, pe ko e meʻa, kehe pē ke ʻalu e lau ko ē ʻa meʻa. Naʻa nau ʻita mai nautolu he meʻa. Ko ia. Ko ia. Ka ko e tui ia ko e taimi ni ʻoku fakahā atu pē kiate kimoutolu, ʻoku neongo ʻemau kaungātāmaki, mau kei fiefia pē ke poupou atu, pe ko e hā e ivi te mau ala maʻu. ʻOua. Ko ia, ko e tūkunga ia ʻoku ʻi ai Mālie Kisi. ʻI siasi vaivai ko eni ʻi meʻa, ʻAisona, ʻi toafa. ʻAisona, ē? Mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku tūkunga ʻoku ʻi ai, ka mau ʻofa atu ki he taha kotoa pē. Mālō. ʻIo, ʻofa atu Kisi ē. ʻOfa atu. Kisione. ʻOfa atu ē. Ko ia, mālō ʻaupito, ē, Kisione, ʻoku ou tui mahalo ko e ʻaho 23 ʻo Siulai, ʻoku ʻi ai e taha ʻoku ne tala mai ko e koniseti ia ʻa Langafonua Leimātuʻa ʻi Sydney, ʻoku nau toki koniseti nautolu ʻaho 30 Siulai. ʻA ia ka. ʻO, ka fai mālie pē. ʻAho 23 mo 3 pē nau, ʻaho 30 nautolu ʻo Siulai. ʻOku ou tui mahalo. Ka toki ʻi ai pē ha liliu ʻe toki fakahā mai pē he Kuini pea mo e. ʻIkai pē ko Loka ena ʻe toki hū atu ʻo lea. Ko ia, ia. Ka ko e faingamālie ko eni, ʻoku tau ʻi heni mo Faifekau ʻAsipeli. ʻOku ou tui ke fakamoʻui mai pē ʻo Maika ʻe Faifekau, ke ʻoatu e faingamālie ko eni maʻau ke kau mai heʻetau talanoa Langafonua. Mālō. Ko ia. Ē? Mālō Solo. Ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō. Teʻeki ke hoko atu e fiefia Solo, ʻoku ou tomuʻa tuku e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō. Tāpuaki mo e faingamālie. Lave hotau kāinga Leimātuʻa. Tapu mo Fotu, ʻAfusipa mo Talakai. Tapu atu kia Tuʻivaihoe mo Uho mo Fale ʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he kau taki lotu, faifekau, Taiaki Moli. Ongo faifekau ʻa e ongo Siasi Tonga, kae pehē ki he kau taki lotu. Tapu atu ki he tau fanga tamai mo e ngaahi faʻē, tau faʻa sio he ope he polokalama ko eni. Fakatapu atu ki he kōmiti Langafonua Leimātuʻa. Solo, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō. Faingamālie ʻoku ou toki kau atu ʻaki eni ia ʻaku he hoʻo polokalama. Mālō. Ka ʻoku ou kau au he fiefia, ʻo hiki ai pē hotau fonua. Tāpuaki mo e faingamālie ʻo ngāue. Mālō e ngāue. Mālō e ako. Moʻoni. Mālō. Mālō. Moʻoni. ʻE Solo, ʻoku ou tuʻu atu au fakafofonga homau kāinga Vikatōlia pea mei ʻAositelēlia. ʻOi. Ko Senē foki ko New South Wales ia, pe ko New South Wales ia. Ko nautolu ʻoku mau fakaongoongo ki ai, ko ʻemau ʻuluʻi vahenga ia. ʻOi. Pea naʻe vahe mai homau ʻinasi heni ki Vikatōlia ko e 20000. ʻE Solo, hangē pē ko hoʻomou meaʻi. Pea naʻe kamata Melipoane ʻi he māhina kuo ʻosi. Pea ko e Tokonaki ko eni kuo ʻosi, naʻe toki fakaʻosi ai ʻemau feinga paʻanga vahenga Vikatōlia ʻi ʻuta ʻi Mildura. ʻIa, mahalo ʻoku mou meaʻi pē ʻa ʻōfisi pea mo Fuiva kātoa pea mo kinautolu ʻetau kāinga ʻi. ʻIkai ke tokolahi kāinga, ko e ngaahi makapuna ʻuluaki, makapuna ua. Ko e fakafiefia ʻenau fanongo pē, teʻeki ke tokolahi ʻikai ke nau sio nautolu ʻi Leimātuʻa. Ka ko ʻenau fanongo pē he feinga paʻanga Leimātuʻa, pea nau fie kau mai. Solo, fakafiefia. Kuo lava pea mo kinautolu ʻi he ʻaho Tokonaki, ka kuo ʻosi lava pea mo homau ʻinasi. ʻA ia ko ʻuta, ʻoku pataloni ai pē ʻa ʻōfisi, kae palesiteni ʻa Fuiva, ka tokoni ai pē fānau, Feʻao, pea mo kinautolu e fānau ko ena pea mei Mildura. ʻI heni ʻa mautolu heni Melipoane, ko mau taki foki ʻa Longo, ʻoku mau lau ko e tāpuaki, mau maʻu e faʻē ko eni taʻu 83 eni ʻa Longo. Pea ko ia pē ʻoku taki ʻa mautolu, pea ʻoku ou fakakaungātāmaki atu ai pē au, pea mo e faifekau ʻe taha ko Kalofiama Paea, pea mo e toenga e fānau ko Loviana mo Haifua kinautolu, ʻOku teu pea mo e mau fakataha ʻi he efiafi kau mai ki ai pea mo Sione Mākoni. Pea mo e fānau tokolahi ʻaupito ʻaupito. Ko e fanga makapuna, pea mo e kakai pē pea mei hena. Pea meʻapango naʻe teu ʻemau kiʻi feinga paʻanga heni, naʻe ʻai ke kau mai ki heni e fānau ʻa Saluni. Mahalo ʻoku mou fanongo pē he hingoa, ʻa ia Saluni. Pea mo e mokopuna pē heni ʻo Tuʻivaihoi heni, mau heni. Pea hoko e kiʻi meʻa fakaʻeiki Senē ʻi honau kiʻi loto fale. Pea na poaki mai, te nau ʻalu ki he meʻa fakaʻeiki ko ia. ʻA ia ko e ʻofefine ia ʻo Tongi. Ko e fineʻeiki ko e fineʻeiki ʻa Tongi ko Siahi. Nau tehina kinautolu pea mo e fānau ko eni. Pea ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau kau mai ki he mau feinga paʻanga. Kae kehe, ʻoku mau fiefia pē kimautolu ke, mau fiefia he sio atu. ʻUluaki he sio atu kia moutolu, ʻo ʻikai ngata ai, ko e ngaahi kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, pea mei he ngaahi tapa kehekehe ange ko. Lemani, ʻofa atu kiate koe Lemani ki homou fonua, kae pehē foki ki he tokoua ko eni ko Teila, ʻi Monterey. Teila, ʻofa atu, kae pehē ki he Lamanau atu ki LA, pea mo kinautolu pea mei he koloʻeiki, pehē kia ʻOfa ki Tano Māsima, kae pehē kia Siaosi Tupulotu mo kinautolu pea mei Hauaiʻi. Kae pehē ki he toenga e kau ʻo e ngaahi kulupu langa fonua ʻa Leimātuʻa he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē. Mautolu ʻi mei Senē, tokolahi ʻaupito e kau tama pea mei ai, pea ko mautolu heni ʻi Melipoane, pea fakafiefia sio atu ki heʻetau malaʻe vaʻinga, pea fakafiefia e ngāue ʻa e kōmiti, ʻetau kōmiti, tau fiefia he langa fonua fānau. ʻIkai ke tau ʻilo anga ʻetau fononga, ko ʻetau toki taʻu taha pē eni ʻetau ngāue. Tau tui te tau hokohoko atu pē ʻetau fononga mo ʻetau fetokoniʻaki pē he ngaahi tapa kehekehe ke langa ai pē ʻa Lama ke ʻo. Hangē pē ko ʻetau tama pea mei ʻAmelika, manatua atu ʻa e toketā ʻa e faifekau ʻa Tuʻuta. Kae pehē kia Sifa mo kinautolu atu ʻi ʻAmelika, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, kinautolu ʻi Nuʻusila, kae pehē kiate kimoutolu hena ʻi Lama, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, e ngāue ʻoku fai, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, kau kōmiti, fakafiefia e ngāue, ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ʻe fehuʻi ko e fiefia pē, ko ʻemau fakahā atu pē ʻemau fiefia, ʻemau pasipasi atu pē, pea hangē ko e ngaahi langa ngāue, fakafiefia ko e ʻakapulu, pea mo ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Fakafiefia ʻa e ngāue ʻe Solo. Mālō. Tau toe fuʻu vāofi ange, sio atu ki he fofonga ʻetau fanga tamai, mo ʻetau fanga faʻē, fanga tokoua, fanga tuofāfine, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi e faingamālie, ʻe Solo, ko eni ʻe hoko atu ʻemau kiʻi fakataha efiafi. Mālō. Ko e fakataha fiefia pē, mo fakamālō he ngaahi ngāue kuo lava. ʻOfa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻAi, Faifekau. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito e ngaahi ongoongo ko ē ʻoku tau fanongo ki ai heʻetau langa fonua ʻa e kāinga. Ko e tui ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakahoko ai ʻetau talanoa he uike kotoa pē ke tau ongoʻi ʻoku māfana hotau loto he teuteu ʻetau ngaahi feinga paʻanga mo e langa fonua ʻoku tau fai ʻi Leimātuʻa. Ka tau hoko atu pē muʻa ko ena ʻoku mou tokolahi pē ʻi loto ni. Ko ena ke fakahoko ʻaki ʻetau talanoa. Tupou, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mou ʻosi mateuteu mai Hauaiʻi. Ko e ʻuhinga ke fakahoko ʻetau feinga paʻanga, kae ʻoatu muʻa e faingamālie ko ia pea tau toki ʻalu ki Sōleki kia Lēmani, ke mou fakatalanoa mai kimoutolu mei ʻAmelika. Mālō Tupou. ʻIo, mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono fai ʻe Solo Vesita, kae ʻatā kiate au ke u mute, ʻoku ʻasi mai mute. Kakato atu e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ko e ʻuluaki pē ko e fanongonongo ē kuo mou ʻosi meʻa mai ki ai. Ko e fanongonongo ia ki he kāinga Hauaiʻi ni, Honolulu ni. ʻA ia mei Hauaiʻi Kai ki Laʻie, mei Laʻie ki Waianae, Mei Waiʻanae ki loto Honolulu. Ko e kātoa ia ʻa e motu ko ē ko ʻOahu. Fakaʻofa atu kiate kimoutolu kotoa ʻa e kau Leimātuʻa, kau Piua, kau Hafekasi, kau Kuatakasi, kau Pesete Taha, kau Meimeikasi. Hingoa naʻe ʻoatu mei Leimātuʻa, mo ha faʻahinga taha pē ʻoku pīkinga mai ki Leimātuʻa ʻoku mou fanongo mai. Ko ʻetau fakataha ʻe fai ia ʻi he efiafi Tokonaki. ʻE toe fakahoko atu pē ʻe Solo ʻanai ange pea tau toki tuku. Mou meʻa ange kāinga. Ko e meʻa fakamatahoa ha Matāʻutu ʻo fesiofaki toko ua pē mo Siaosi Haʻumi. Mou meʻa ange ke tau pōpōtalanoa ʻi he paaka Taulanga Mataʻitofe. Pea mou meʻa ange kau fefine, ʻosi ʻilo pē kimoutolu e kau fefine, Sisifale mo e Linda mo e ʻotu kau tangata ʻe ʻi ai pē mo e kalapu ko eni ʻa e Hala-Mangaono ko ē ʻi he Taulanga Mataʻitofe. ʻE nau ʻi ai pea ʻoku fehuʻi mai he tokotaha pe ʻoku fai ha kai pea ʻoku tali eni. ʻOku ʻikai ke fai ha kai. Takitaha toʻotoʻo mai pē hoʻo hina vai mo hoʻo foʻi tōnati. Naʻa lou ho suka. ʻIkai ke tau tokanga kai, kae ʻoleva ke maau ʻetau ngaahi fokotuʻutuʻu, ka tau toki hoko atu ki he kai. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa e Leimātuʻa kotoa pē ʻi Honolulu ni, mou meʻa mai. Ka mou ʻilo teʻeki ke fili ʻetau lakanga. Pefē Alaska? Ko e lakanga kotoa pē ʻoku ou maʻu pē ʻe au he ko au ʻoku ou haʻu ʻo fakahoko atu. Ko e Tokonaki, ʻoange naʻa mou tō. ʻE fili ai ʻetau ngaahi lakanga, pea te u maleʻei leva ki he tafaʻaki kae ʻoatu leva e lakanga ke mou ō mai ʻo ngāueʻi ʻetau kōmiti ko ē ʻa Honolulu ni. Ko Honolulu ni foki ʻoku kau mai ki ai pea mo e fāmili ko ia ʻo Vasiti, pea mo Kato, pea mo Simione mei Alaska. Te mau fakataha ʻi he Tokonaki pea fakahoko atu ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē ʻe fai. ʻO pē tuʻu la hoko pē ia ki he uike fakaʻosi ʻo Sune, ka ko ʻetau ō mai pē eni ke tau pāpāʻehe pē tautolu ʻi paaka mo ʻaiʻai lea ai ke maʻu e māfana. ʻAi ʻo Sumu. Ke mau kau atu. Tau fakataha ko ia, ka tau talanoa leva ki heʻetau meʻa ko ē ʻe fai, he naʻa pehē he ʻū fonua ia ʻoku nau māfana mo meʻa ka tau hā tautolu. ʻIkai, ko kitautolu ia ʻoku tau taʻutu tautolu ʻi he kelekele ʻo Kamehameha, pea ʻoku tau ʻa ʻeiki pē, ʻikai ke tau fuʻu hohaʻa, ke tau taʻutu fakalongolongo pē ʻo fūfū pē ai, talitali ki he ʻaho lahi. Ko ia ʻa e fakahoko atu pē, ʻa e poupou atu pē ʻi he fanongonongo naʻe fakahoko atu ʻe he Solowesitā, ke meaʻi mai ʻe he Leimātuʻa ko ena ko ē ʻa koe ʻoku ke meʻa mai ki he Sumu he taimi ni. Mou kei fakalongolongo koe, mou kei nofo mei mui, mou ʻasi ki muʻa. Mou ōmi ke tau pōlave ʻi he Tokonaki, pōlā ʻetau vā mamaʻo, pea tau fiefia kuo fakaʻatā, ʻoku tokotokolahi ange ai ʻa e fakaʻatā ke tau fakataha ki ha feituʻu, pea tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki heʻene tauhi mai ʻetau ngaahi moʻui, tau toe aʻusia mai ʻa e ʻaho ni. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi fonua, ʻofa atu ki he kōmiti mei Tonga. Ko e ʻofa lahi atu ʻaupito ki he ʻōfisa kolo mo e kau kōmiti, mālō hono fai mai ʻetau ngāue. Mau fiefia pē, ko mou vaivai pē hono ʻomi e ʻū tā pē ke mau mamata atu pē ki ai ko hoʻomou ngāue ʻoku fai. Mau fiefia he ʻasi mai ʻa e faiako, talamonū atu ki he faiako, mo e timi. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻamau lau ʻamautolu ko ʻemau pasipasi pē mo poupou atu mei he tafaʻaki. ʻOfa atu kia Maʻu, kau Maʻu Vaihoi. ʻAi pea hafana hoʻomou meʻa mai he efiafi ni, kau fakafiefia ʻemau vakai atu kia kimoutolu mei Leimātuʻa. ʻOku mou moʻui lelei mai pē mei hotau fonua tupuʻanga, neongo ʻemau hē holo ʻi ngaahi feituʻu, ʻoua ke ngalo hotau kiʻi kolo tupuʻanga. ʻOfa lahi atu ki he kau ʻAositelēlia mo e kātoanga lahi naʻe fai ʻe he ongo fefine Koniseti, kau maʻa pē au. Pehē ʻa e ʻofa atu ki ʻAmelika Lahi. ʻI he ʻIkale ko e koke paha lau kovi ia. Ko homou kiʻi fānau tama eni ko mautolu. Ko e hā pē meʻa ko ē te mau aʻu ki ai. ʻIkai ke paha lau ia he kuo mau tangutu atu he kiʻi funga maka. Ko e tahi mei hē, vai mei hē. Ko e hā ha meʻa maʻu mei motu. Ka ko e ongo, ʻa e lau ko ē ʻa e motuʻa, he ʻikai tuku e vaka kae fai ha kakau. Kuo pau pē ke paha ʻalia. Ko e hā ha meʻa ko ē te mau maʻu. Te ʻasi haʻunga mo e mātuʻa tangata ʻoku ʻi ai ʻa e kau tangata pehē ki he kau fefine. Ko mau lelei taha pē te mau fai ʻaki ke fakamahino ai pē ko mau citizen, citizen ua ʻi Lama. Ua ki Lama, neongo ʻemau citizen he ngaahi feituʻu muli. Ka ko ʻemau citizen Lama he ʻikai ke toe toʻo ia ʻe ha taha. Pea mo mau fanga kiʻi konga ʻapi ko ena ʻi Lama, vakai naʻa toʻo ia ʻe houʻeiki mo e meʻa. Pukepuke pē ia ko e ʻuhinga ia ʻemau ngāue ko eni koeʻuhi ko ʻemau fanga kiʻi konga kelekele. Naʻa faifai kuo tala ia ʻe Nae mo kinautolu ko ē naʻa nau sio koloa ʻemau fuli. Tuku pē homau kiʻi fanga kiʻi tuʻunga ʻapi ke mau toe foki. Pole tolu noa, ē? ʻOfa lahi atu ki hoku ongo tokoua ko eni mei Alaska. Kato Kakala kae ʻumaʻā Vāsiti, ʻofa atu kia Simione. ʻOua te mou fiu he tali, ko ʻene mahino pē ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko he Tokonaki, ko ʻene hoko atu ia e ongoongo kiate kimoutolu, ke tau ʻilo ki ai he efiafi Tokonaki pē. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, kotoa pē, kotoa pē. ʻOfa atu ki he kau Maui, mo e ko Sea ko Sālesi ko e setuata ia ʻa Maui, pau e haʻu e sesi ia ʻo tokoni kia Sālesi. Pea matuʻi ʻi hena tāufa. Maʻu atu ʻo kalasi ko ia ʻo puke atu kinautolu. Hangē ko Arizona, ko e fānau ko ia, ʻi ai tamasiʻi ʻa Vātisi. Neongo pē te nau ʻatu sēniti ʻe taha ka nau ʻatu ʻo kau he poupou he tau ngāue ʻoku fai. Kae kehe, ʻoku lōloa ʻeku lea mo ʻeku fiefia ko ē he ʻamanaki ke fai ʻemau fakataha. Pea toe fakaafeʻi atu pē kimoutolu leimātuʻa ko eni Hawaiʻi ni. Manatuʻi ʻeku lele mei Hawaiʻi Kai ki Lāʻie, Lāʻie ki Waiʻanae, Waiʻanae. ʻAi ha pasi ʻoku lele. Ko e foʻi tapafā tatau ia ʻo Oʻahu ni. Tau kātoa hake ki he pāka ʻo talitali mei ai ʻa Siaosi Haʻunga mo e mātuʻa tangata. Ke tau pāpāʻehe ai pē mo ʻaiʻailea ki he ngaahi kalapu ko eni ʻoku teu fai. Kae kehe, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, talamonū atu ai pē ki heʻetau timi, mau poupou atu pē ʻapongipongi ki ha vaʻinga lelei mo ha vaʻinga ikuna. Ko ena mou fakakaukau ke mou foʻi ke te mau tangi. Mo ha vaʻinga ikuna te mou pē ia ʻapongipongi na. ʻOfa lahi atu, mālō ʻaupito Solo, mau faingamālie, pea ke toe kātaki pē ʻo toe lauʻi mai ʻemau fanongonongo he ʻamanaki ke tāpuaki ʻa ʻetau fakataha, leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō. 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 ʻOfa lahi atu. Tamai, ko e tamai ʻOloseti heʻenau komeni mai heʻetau talanoa. Ko e toki fakataha eni ʻa Leimātuʻa ʻoku ʻikai ke kai. Mahino pē te mo tokoua pē mo Tupou mo Siaosi. Sai pē, ʻoku ʻikai foki koniseti eni, ko e fakataha pē eni ia. Ko ia. ʻE toki fai pē kai ia he koniseti. Ko ia, ko e tau, ʻe Lemani kātaki ʻo fakamoʻui mai hoʻo maika, ka mau kiʻi afe atu kia koe ki Sōleki ki hena, neongo ʻoku mou tuʻuapō ka kiʻi afe atu kia koe. Fakamoʻui mai hoʻo maika, ka ke kiʻi lea mai faingamālie ko eni. ʻO mahalo ko, ʻoku tui au mahalo ʻoku hanga ʻa Lemani mai ia ki hē ka ʻoku talanoa pē ia ki he tafaʻaki. ʻE Lemani, ʻoku ongo atu? ʻOku fakamoʻui mai hoʻo maika, he ʻoku ʻikai ke moʻui mai hoʻo maika. ʻAi ka u toe kiʻi sio ka tau hoko atu ki ha taha kae toki ʻole ke moʻui mai maika ʻa Lemani. ʻE, Lemani fakamoʻui mai hoʻo maika, ʻoku ʻikai ke moʻui, mahalo ʻoku ke lea mai koe ka ʻoku ʻikai ke moʻui hoʻo maika. ʻE, Sālesi, ʻoku fēfē kimoutolu? ʻIo, kiʻi hū mai leva Loka he faingamālie ko eni kapau ʻoku ʻOku ko ena ʻoku kei feingaʻi ke. ʻOku hā taimi ni. ʻO, ʻio. Ko ena ʻoku moʻui. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tau Tonga. Fakatapu ki ha fotu houʻeiki. ʻOku ou fakatapu ki ha talakai mo ha sipa. Uho mo ha matāpule. Fakatapu atu ki he faifekau ʻi hotau lotolotonga. Pea pehē ki he kau mēmipa kotoa Leimātuʻa. Teʻeki ke fai ha lea, ʻoku ou ongoʻi ʻa e loto fiefia moʻoni ʻi heʻeku ʻiloʻi ʻoku kei tuʻu hoko ai pē hoʻomou fiefia ʻi he feingaʻi ʻetau ʻū polokalama. ʻOku ou fakamālō atu ki he ʻū vahefonua kātoa ʻi he ngaahi teuteu ko eni ʻo e polokalama mo e ngaahi koniseti mo e ngaahi ʻū meʻa ko ia. ʻIkai ke u faʻa taimi, ʻikai ke u faʻa lava, naʻa mohe au ia ʻo toki ʻā hake, ʻo pehē ke u ʻā hake tōmui. Kae mālō muʻa mo e umauma taha ʻetau kaungā fua ʻa e fatongia ʻi hotau kolo ʻeiki. ʻOku ou fiefia foki ʻi he pō ni, ʻi heʻeku ʻiloʻi, mahalo pē kuo mei tau atu pē ko e uike ni pē ʻa e meʻa fakamālohisino maʻa e ʻakapulu. ʻIkai foki te ha meʻa te fufu hohaʻa ki ai ka ko e feingaʻi meʻa maʻa e toʻutupu ko ē ʻakapulu. Ko e meʻa pē foki ʻoku fiefia ai, ʻa e ukamea ko ē ʻoku teke maʻa e sikalamu ʻosi ʻalu atu fakataha, tala mai ʻe Sylvester kuo ʻosi fakaheka ʻo atu. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ai. Fiefia foki ʻeku fakamālō kia Tamatāne mo Tuʻivaihoi, ki he ʻōfisa kolo mo tali lelei kole ke mou meʻa mai he pō ni ke tau kaungā fakataha. Pea pehē kia kimoutolu e kōmiti. Mau ongoʻi ʻa e loto vela māfana. He ko e ifo ia ʻa e meʻa ke mou meʻa mai ke tau fesiofaki. Ka ifo e fua atu e ngaahi fatongia. Pea ʻoku fakafiefia maʻu pē Tuʻivaihoi. ʻEmau ʻofa atu kia kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e mou meʻa mai ke mau sio atu kia kimoutolu. He pō ni foki ʻoku ou fie kole fakamolemole atu kia kimoutolu kāinga Nuʻusila, ʻAositelēlia, pehē ki kimoutolu ʻAmelika ni. Kae ʻoatu ʻeku kiʻi pōpoaki ki he kaungā mamahi ʻi ho Vavaʻu, pea mo hoku fāmili, ʻi he ʻapisia kuo hoki tonu ʻi homau loto fale. Ongoʻi ʻaupito ʻa e taufu ʻoku tō. Pea ʻoku ou fiefia pē ke u lea atu. Fakamālō atu kia koe Uho, mālō ʻi he fatongia mei hena. Pehē kia ʻEpoki, Maʻasi, mo kimoutolu e toenga fāmili ʻi Tonga na. ʻOfa pē ke ʻoatu ʻe he ʻOtua Māfimafi ha loto nonga mo hounga ke fakafiemālie ʻaki homou loto siʻi pekia ʻa Meleane Tonga. Meleane. Naʻa ku toki ʻilo ni pē ʻanenai ni. Toki sio ni pē naʻe meʻa toki pē kuo lava ha houa ʻe fiha ne mālōlō. Ka ʻoku ou ʻofa atu ʻaupito kiate kimoutolu. Pea fakamālō, ʻoku ou fakamālō foki he mau kulupu Sōleki. Mālō ki he Taʻahine Kuini, pea pehē ki hono tokoni ʻi he taki ʻetau polokalama, ʻi he feingaʻi ʻetau meʻatau vai. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku ngalo ʻiate au, te u toe lea atu ʻanainai ange. ʻOku ou ʻofa atu ʻaupito. Mālō, ʻofa atu Leimani. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu Leimani. Leimani. Ko ʻetau hoko atu pē kāinga, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku kei toe lahi pē ia kimoutolu, teʻeki ai ke mou lea mai. Loka, hū mai leva he taimi ni. Ko e ʻuhinga naʻa mou mohe moutolu ia ki he ngāue, kae hū mai leva faingamālie ko eni ka. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu ʻoku ne kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Pea ʻatā mo ke u hū atu ʻo fai pē kiʻi lea fakamālō. Koeʻuhi ko e tau langa fonua ko ē ʻoku fai. Ka ʻoku fakamālō atu ki he ʻū vaʻa kotokotoa pē, ʻAositelēlia, Nuʻusila, kae ʻumaʻā ʻAmelika ni, koeʻuhi ko e ʻofa fonua ʻoku mou fai. Ka koeʻuhi ko e tuʻu ʻa Sōleki ni he fohe ʻo pukepuke kitautolu he tau polokalama e vai. ʻOku mahuʻinga maʻu pē ke fakamālōʻia ʻe kimoutolu he ʻofa kotoa pē ʻoku fai ki Leimātuʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa lahi ia ʻe fai ki ai ha tokanga ka ʻoku hangē naʻa ku kiʻi maʻu teputepu atu e hū mai, maʻu ʻi Vaihoi ʻo fakalea mai he kiʻi mīsini ko eni naʻa nau ō ʻo fakatau. Hangē kiate au ʻoku toe tola ʻe 2000 mahalo pē ko. ʻOi. ʻI he fakalea ko ē ʻa Maʻu. Ka ʻoku taʻutu ʻoku ongoʻi lahi ʻaupito ʻoku, he kapau naʻe toe ha tola ia ʻa Sōleki ia ʻi Tonga, ʻi he lepa ia ʻi Tonga, te ma fai tuʻutuʻuni maua mo e taʻahine ʻamipasitoa he pō ni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou ongoʻi ʻoku fai mai hoʻo pauʻu ʻoku ou ʻiloʻi ko e mau kiʻi toenga tola ko ē hena naʻe fai ʻaki ʻetau ʻū meʻa ko ē naʻe ʻosi. Ka ko hono ua ʻoku toki fai ʻemau feinga paʻanga mautolu ʻi he ʻaho 16. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi loto ni pē ʻa kinautolu ʻoku nau muʻa ʻenau feinga paʻanga he, ʻi he hangē ko Keneti mo meʻa naʻa ʻi ai pē ha meesi meia Keneti mo meʻa. He ʻoku ou tui ko e kiʻi paʻanga lekeleka pē kiʻi 2000 ko ena. ʻOku ʻikai ko ha fuʻu meʻa foki ia ʻoku lahi. Ka ko e Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ka ko e anga pē ʻeku Mālie Keneti. ʻEtau fetokoniʻaki, ko e ngaahi fetāfeaki pē hotau toto he ʻofa he. Mo tau poupou ki Leimātuʻa. Ka ko e anga pē ʻeku fakahua ʻaku ia Keneti. ʻOku ou nofonofo fanongo he lea, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lea hake ki he siʻi meʻa naʻe pauʻu mai ʻe meʻa ʻe Palesiteni Vai. Ka ʻoku ou siosio ko koe ʻoku ke vavevave mai hoʻo feinga paʻanga. Naʻa lava ke ta ʻai leva ʻe taua ia he tōnaki ko ē ʻoku ʻalu atu. Te ʻalu ai pē koe mo ia. Fakafetaʻi Keneti. Fakafetaʻi Koloa. Mālie pē toe lēsoni. Mau kakala, ʻe Maʻu Tevaihoi. Toki hū mai ki loto ki he laine ʻo fakamālō mai ki Monterey. Kei hena Maʻu. ʻOfisa kolo pē ʻoku. Ko ena ka ʻoku mate mai nau. Ko ena. Ke fia lahi ʻaupito e Loka. Ko e taʻahine te ne hanga ʻo avangi faiva he ʻaho ko ia, ko e taʻahine ko Fapiola. Okay. Fai ha fakaʻaliʻali mai. ʻOku ou fakafetaʻi he mau koloa. Meʻa ʻoku lama e moni lelei ki ha koloa ʻe tō mai. Mālie. ʻOfa lahi atu kia moutolu. ʻOku ʻaupito ia. Sai pē, ʻe Keneti, te ma ʻalu atu pē mo e ʻamipasitoa ke tokoni atu pē kia koe feinga e foʻi pale ko ia. ʻOsi kai muʻa atu pē masi loka. Naʻe ʻi ai foki kiʻi tēpile pē ʻe taha ʻi muʻa, kiʻi puaka tunu pē ʻe taha. ʻOku koloaʻia mo tole he meʻa mai ʻamipasitoa ke ʻai ʻaki ʻe ua ke puaka tunu. ʻA muʻa. ʻO mahino ia ko e talitali ia e meʻa mai ʻamipasitoa lahi taha. Mālō, mālō, Tokai. Tā ko ena ʻe maʻu ʻoku. Ia, mālō, maʻu koloa. Tā ko ena ʻe maʻu ʻoku tali ʻe Keneti hoʻo kole. ʻOfa atu kiate kimoutolu, fakamālō atu e kāinga. Fanga tamai kae ʻumaʻā e fanga faʻē, mo e fanga tuofefine ʻoku nau ʻi loto ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Taimi ni ʻoku mau hengihengi, kau mohe ʻaki e ngāue. Mālō. Mālō, Loka. ʻOfa atu. See you in the morning, Saturday. Saturday morning. Ko ia. Lava lelei ai pē ʻa e kiʻi fiemaʻu ia ko ia mīsini heu sima ko ia, ʻa e kōmiti vai ko eni ʻoku lava lelei ʻe Monterey ia fakakakato. ʻI ko e meʻa ko ʻa e Monterey. Ko ia. Ko ʻAositelēlia foki ʻoku ngāue ko ē ke loko haʻu ha kau tama mei Senē he pō ni. Ka ko e ngāue foki naʻa tau fai kiʻi fakatangi ko ʻAositelēlia, talamai nautolu ia te mau ʻai mautolu foʻi 10,000 ko ē ke ʻai ʻaki ko ē, taki ʻaki ko ē ʻetau hā ko ē ui ko ē meʻa spin lā ko ē pe ko e hā ke ʻai he malaʻe ʻakapulu fakaʻofa. Mālie feʻao. Mālō, mālō. Vainga laʻi kelekele ko ē fānau ʻi le. Mālie. Katōlia ai, ē? Katoa. Fakaspin lā ʻa e meʻa te mau ʻai mautolu foʻi 10,000. Meʻa lau he ko e keliʻanga koula. Mālie, ko e atu ko ē naʻa nau ʻalu ki muʻa nautolu ʻenau feinga paʻanga ko e ʻuhinga ke nau faʻaki nautolu he ʻū meʻa ko ia kae. Ka tau toki ʻalu atu tautolu ia. Mālō, mālō. Ko e anga pē foki ʻetau talanoa ki he ngaahi fiemaʻu ko ia ke naʻa lava ke fakaangataha ai pē hono fakahoko. He taimi ko ē ʻe tō atu ai e kau tangata ngāue ko ē ʻi Leimātuʻa. Pea nau lava ai pē ʻo takiʻi mo e spin lā ke lava fuʻifuʻi hotau malaʻe, ke tupu lelei hake ʻetau musie ki he ngaahi feʻauhi ko ē ʻoku fakahoko. Ka tau hoko atu pē ʻetau talanoa ko ʻetau fakamālō pē tautolu ki he ngaahi ʻofa ko ē ʻoku fai he ngaahi kulupu ko eni he langa fonua. Salesi, mou fēfē homou feituʻu? Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu fai, fai pē ki lave ko homau feituʻu ni. Ko ia. Kiʻi motu ʻoku mau ʻi ai. Ko e meʻa naʻa ku lave atu kimuʻa ko e kiʻi feituʻu ko eni ʻoku mau ʻi ai, ko au, mau toko tolu pē heni, ko au pē mo Fapiola ko ena Vailea mo Mafi, pea mo Semo. Ko e kiʻi tuliki ʻe taha ʻoku ʻi ai e fānau ʻa Paki ko Feki Talavaha. Ko ia. ʻOku fai pē ʻa e teuteu, mau kiʻi teuteu pē ki he ʻaho ko ena ʻoku fakahoko mai ai e Loka Simaʻu Kasilini. Pē ki ai ʻoku maʻu atu e fanga kiʻi meʻa. Ngaahi fiefia fakataha pē mo e ngaahi vahefonua. Ngaahi tokoni mo e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku fai ki hotau kolo. ʻOku tau māfana kotoa pē. Neongo pē ka ʻikai ha meʻa maʻu ka ko e loto ʻoku ʻofa moʻoni pea ʻoku māfana ki hotau kolo. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu. ʻOfa atu kia Keneti, ki Sione, ki Kalemani. Moutolu ko ena ʻoku mei tuʻa, ʻofa lahi atu kimoutolu. ʻOfa lahi atu foki ki Vaihoi, ko e Fuakamaʻu, Naiata, ko e ka Heinave, ko e ka Fisakolo, ʻElisi, Faiako, mo kimoutolu kotoa mei Leimātuʻa, ʻofa lahi atu kimoutolu. Ko e tau anga pē ʻoku ʻi ai ha ʻaho ʻe vave mai ke tau fesiofaki. Atu ka feʻao, feʻao ka ʻōfisi. ʻOfa atu, Salesi. ʻOfa lahi atu ʻa kimoutolu kotoa pē. Hanga pē ke kau ʻa e ʻOtua he ngaahi feinga kotoa pē ʻoku tau fai, mo e langa fonua ʻoku tau fai. ʻOfa lahi atu Solo. Mālō. Ia pē ki he ngāue ʻoku fai. Mālō. Mālō ʻaupito, Salesi. Fakamāfana. Mālō, Salesi. Tau kiʻi kolosi koa kia Feʻao ki ʻAositelēlia, ʻoku ou tui ʻoku lahi e ngaahi ongoongo ʻa Feʻao ʻoku ne fiemaʻu ke hokoʻi atu mei he ongoongo ko ē naʻe ʻomai ʻe he faifekau. Ke ʻIo. Kātoanga ʻaho tolu ko ē naʻa nau fakahoko ʻe nautolu ʻoku. Uike taha. ʻE, Feʻao, hū mai leva he faingamālie ko eni. ʻIo, fakamālō atu Solo e maʻu faingamālie. Ko ia. Kole pē ke hūfanga atu he talamalu e fonua pea mo e lotu. Tapu atu kia Fotu, kau mai ʻAfisipa mo Talakai. Tapu atu kia Tuʻivaihoi, kau mai Maʻu mo e Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he ʻōfisa kolo, mo e kau tangata ʻi fonua. Nau fai mai ʻetau ngāue pea mo ʻetau kiʻi fonua. ʻUhi kau kiʻi ʻoatu pē ha kiʻi ongoongo mei he kātoanga ko ena Militula naʻe toki ʻosi. Ko e kiʻi ongoongo naʻe ʻi Militula ni naʻe lava mai foki e Sea Melipoane pea mo ʻenau palesiteni, pea mo ʻenau ongo kuini ko ē ko Loviana pea mo ʻAkanesi. Naʻe nau lava mai pē he Falaite pea nau mau talitali lelei nautolu e Tokonaki ʻo mau kai pola ai pē Tokonaki ʻo teuteu ai pē ke mau koniseti he kuo Tokonaki. Mau mo ʻosi meaʻi kotoa pē laivi atu he mau koniseti. ʻE fuʻu fakamāfana pē ʻemau koniseti. Ka ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ko e ke mau fuʻu tokolahi eni. Ka ko e meʻa naʻe ongoʻi ko ē faifekau naʻa mau meimei talahuʻi ki Melipoane. Naʻa nau meimei talahuʻi ki Kolovao ni ki Melipoane. Pea pehē faifekau ke taʻofi ʻemau koniseti naʻa mau fakalaka. Ke ʻaonga pē ʻenau haʻu. Ka ko e koniseti ʻa Militula ni naʻe feʻunga mo e 20,920. Mālō pē ʻofa naʻe pē kiʻi tokotaha naʻe kau mai mei Lopiniveili, ko e kiʻi foha ʻo Sau pea mo Nunia. ʻE finemātuʻa pē eni ko e fānau ʻa Moli. Fānau ʻa e Tohefina he poto ʻoku nau mau ʻi heni fakataha pea mo nautolu. Ko e kiʻi fāmili ko ē heni ʻoku ʻikai ke mau aʻu ʻo toko 10 tupu. Ka ko e fakamālō pē ki he palesiteni ʻa Melipoane, nau lava mai ko e tuʻu poupou mai pē mo tafaʻaki. Ngāue ʻoku mau fai mei heni. Neongo pē ʻoku ʻikai ke fakahū atu ʻa ʻōfisi pea mo Fuiva he Zoom, ka ʻoku ou hū atu pē ke fakafofonga atu ʻa Militula. Pea ʻoku kōmiti langa. Mālō. Koeʻuhi ʻoku kei fai ai pē hono uka ʻemau ngāue. Ka ko eni ko e hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Loka ʻanenai, ko e ʻū fiemaʻu ko ena mei Tonga. Ko eni ʻoku lava pē ʻemau ʻinasi ʻa Militula he foʻi 6,000 ka ʻoku toe pē ʻemau kiʻi koini. Talifaki atu pē ka ngaahi ui mei Tonga. ʻOku fakamālō atu pē. Fakafetaʻi. Mālie Feʻao. ʻOku toki fai foki ʻemau fakataha he Sāpate. Ke ʻai ʻemau kiʻi ʻaho fafanga ki he timi ʻakapulu. ʻI pē ko e ʻoatu ki he faiako. Mālō. Toki fai ʻemau fakataha Sāpate, te u feinga ke kiʻi koini ke lī atu ke tokoni atu ki he tau ʻakapulu. Ko hono fakakātoa, ko e fakamālō lahi kiate kimoutolu kātoa. ʻOua ko e Feʻao. Pea ko e ʻuhinga ko e kātoanga naʻe fai Militula ni naʻa mau kai pola ko pō aʻu ki he Sāpate. ʻO kai he kai pē kau Melipoane, pea nau futa kālepi mo nau puaka he pasi ʻoku ʻilo pē naʻe mālō pē nau aʻu ki Melipoane. Pea ʻoku ou fakamālō atu he ʻū kōmiti langa fonua kotoa pē ʻa Leimātuʻa ʻi he vahefonua muli. Ko eni ʻoku sai pē ʻa Militula. Kuo mau lava atu ʻemau ʻinasi ko e fakaongoongo pē ki Kolomuʻa ki Senē. Mālō. Taimi ʻave ʻemau ʻinasi. Ka ʻoku kei toe pē kiʻi koini he lepa Militula ke fai pē ha talitali atu pē ʻo tali ui pē mei Tonga. Ka ui mei Tonga. Sprinkler, ē? ʻE, sprinkler ki ai, ē? Soke. Palahi atu ki he siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻi Leimātuʻa. ʻOku fepulingaki. Ka ʻoku mau tuʻu atu pē heni ke fai pē ha poupou mo hono teke ai pē ʻetau kiʻi fonua, ngaahi ngāue mo e ngaahi poloseki toe mai mei muʻa. Ka ʻoku ʻoatu eni e pōpoaki fakamamahi atu mei heni, mei he Kōmiti Langa Fonua Militula ki he fakaʻeiki ko ena loto fale ʻo Uho, Liane Tonga. ʻOatu ʻemau fekaungā mamahi atu kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e taufa kuo tō ʻi he Hala-Mangaono. ʻOfa pē ke kau e ʻOtua he meʻa kotoa pē, ʻe fakanonga e fāmili, ʻi he taufa kuo tō ʻi honau loto fale, ka ko e pea fakaʻeiki he hala Mangano. ʻOku mau ʻofa lahi atu, neongo ʻoku ʻikai ke, ko e ʻōfisi foki ʻoku ʻikai ke, ko e tofiʻa kole mai ʻōfisi kiate au ʻoku ʻikai ke lava ia lea ha meʻa. ʻOku ou tangi fakahako mai pē ho lea ke u ʻave pē ki Leimātuʻa ke ongo atu pē ho leʻo. Tangi haʻo lea mai. Mau tamai Uilifia ia sio atu kia moutolu. Tangi ʻe ka te finemotuʻa mei motu lahi ʻene hola atu. Ko au pē eni ko naʻa ʻomai ke u tuʻu atu pē ʻo talangofua pē kia naua ke fai fakahoko atu ʻemau fatongia ke mou meʻa mai ki ai. Ka ko hono fakakātoa ʻoku lelei kātoa pē kau Leimātuʻa ko eni mei Litulani. ʻOku teu māfana pē mau fakataha. Ka ʻoku kole atu pē ke ʻū kōmiti langa fonua ke mou lotu mai ki he kōmiti ʻa Melipoane. ʻOku hangē ʻoku kiʻi tuʻulolongo mai Melipoane, pea ko e meʻa ʻoku koko. ʻOku ʻikai ke ʻasi ʻa Loi mo ʻAkanesi, mau na kei kē atu naua he teu ko eni ʻenau fakataha ʻi Melipoane. Kei kē atu ʻAkanesi ia mo hono hoa. Kei kē atu ko e ʻuhinga mei Kalahuʻi ko Militula ki Melipoane. Mālie, mālie, Feao. Ka ko u fakamokono. ʻOfa atu Feao. ʻOfa atu Lemani pē ka ʻofa. ʻOfa atu e singa mai tamai kotoa pē ʻi Leimātuʻa. Mālō e ngāue mei hena. Mau talitali atu pē Militula, fakaongo atu pē ha ui mei Tonga. ʻA mou fiemaʻu. Toe pē ki Lepa Militula ke fai ʻaki hotau fatongia. Mālō. Mālō Solo, mau faingamālie. ʻOfa atu. Mālō. Mou fakamālō mai ki Militula, ko ena te nau ʻai, nau tole tau sprinkler ai, tupe lua hea. Teke ai pē sprinkler. ʻOua. ʻOua. Mālie. Ko e tau hoko atu pē, mālō ʻaupito, Militula. Sai pē, kē ia ʻAnesi mo meʻa ʻoku nau anga pē nautolu. Tapu nautolu, nau kē pē nautolu, pea nau toki koniseti. Ko ia. Koniseti, hoko atu e kē. Nau kei fakalelei atu e taimi. ʻIo, lele mo fakalelei. Mālō ʻaupito. Nau ō mai pē ki heni ki Militula ni, nau kei kē pē, pea nau toki atu fakalelei. Ko ia. Sai pē ko ena. Mālō, ʻofa atu Solo, mālō. ʻIo, mālō ʻaupito. ʻOku lava lelei pē ʻa e ngaahi feinga ko eni ʻoku fakahoko mei ʻAositelēlia, tau ʻamanaki atu pē, toki hanga he kau taki ko ē mei Senē, he kau palesiteni, mo e kau taki ko ia, ʻEfalemi mo meʻa ʻo vahevahe holo ʻa e kiʻi foʻi 10,000 ko eni tau sprinkler ke lava ʻinasi ke lava pē ʻo fakahoko ʻetau ngāue ki Tīsema. Tau hoko atu muʻa ko hai ʻoku, naʻe ʻi ai foki e project naʻe tala foki he tau Zoom mahalo ʻikai ko e uike kuo ʻosi, ko e uike atu. ʻA LA naʻa nau fakahoko ko e tō vesitapolo, pea mo e tō ngoue matalaʻiʻakau ki he ngaahi fāmili houʻeiki fafine ki Leimātuʻa. ʻA ia naʻe fakahoko mai ʻa e project ko eni ʻe Fane mei LA, ka ʻoku ʻikai ke u fakatokangaʻi ʻoku ʻasi mai ha taha mei LA, tuku kehe kapau. Ko ena, ko e vāhenga LA ena ʻoku toitoi atu pē ko ē. LA ko e hū mai leva he taimi ni kapau ʻoku toe ʻi ai ha ongoongo ke fakahoko mei heʻetau project ko ē naʻe fakahoko ki Tonga, ko e tō vesitapolo mo e matalaʻiʻakau, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fetuʻutaki ko ia, ke lava pē ke fanongo atu ki ai e kāinga, kapau, tuku kehe kapau fakamoʻui pē ka ʻoku ke mohe koe he taimi ni mei he. ʻO ia, tā ko ena ʻoku ʻatā mai. Ko e fekau ena. Tā ko ia. Mālō Solo, mau fakamālie. Ko ia. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo aofaki ʻo kamata ʻaki e paenga e pō ni kae māfana ange mai he fanongo he lea. Ko e fakakoloa pē ʻa e maʻu e kiʻi faingamālie. Mou meaʻi pē foki ko LA ia ko mau ongoʻi mautolu ko mau mā he taimi ni mau tokamuʻa ʻemau feinga paʻanga. Pea ʻave homau ʻinasi ʻo mautolu ki Tonga. Ka ʻoku kei toe lahi pē foki Solo ʻemau silini ʻa mautolu. Ko e founga ko ē ʻoku mau ngāueʻaki heni, ko e founga ko ē ʻoku ui ko e tui pikitai, ē? Mālie. Naʻe veteʻi foki he motuʻa feletoa e tui pikitai, pea ne pehē ko e tui pikitai tatau pē mo e kaka fuʻu niu hamatutu. Pea ko e aʻu ko ē ki ʻolunga pea ʻohofi kita he taunga hone, ē? Pea kuo pau pē ke te piki maʻu kita. Ka te tō ko e fuʻu tō lahi he fuʻu niu ko e hamatutu. Ko ai pē ʻoku ke fanongo mai kōmiti mei Tonga ʻoku toe loa, toe mau 20,000 tupu ʻemau silini. ʻi heni. ʻE ʻosi hono ʻoatu ʻemau ʻinasi, ko e ʻuhinga pē naʻa faifai kuo fakapikopiko ha taha he pikitai kae tō ia mei he fuʻu niu. Ko e polokalama ko ena ko ē Solo naʻe meʻa ko e polokalama fakafoʻituitui pē ia. Ko ia, ko ia. Ko e ʻū meʻa, mahalo ko e polokalama pē ʻa Fane mo meʻa mo e finemātuʻa mei Leimātuʻa. Ko e meʻa pē ko ē naʻe mahino ki heʻetau fakataha. Ko e meʻa fakafou ko ē ʻi he langa fonua lahi, ʻe forward pē mei he kōmiti hangatonu ki he langa fonua lahi, pea founga ngāue ko ia. Mālō. Ka naʻe ʻatā pē foki ha tokoni ia mei tuʻa ki ha faʻahinga ngāue ʻoku fai he fonua. Ka ko e mahalo ko e ngāue ko ena, ko e ngāue pē ʻanautolu, ʻa e māfana pē ʻa e finemātuʻa ko eni ʻa e. Pea ko e pē ʻoku forward pē mahalo ia. ʻOku toki lave eni ʻa ko e meʻa ke meʻa ko ia, ka ko e fakakoloa pē ia. Pe ko e hā pē ha meʻa ke fai, ʻe fai pē ia. Mālō. Siʻi ʻofa atu ki he fofonga kau tangataʻeiki mei Tonga. Siʻi uho kau mā meʻa fai ki hoko. Pehē kia Maʻu, Tuʻivaihoi, mo e faiako, mo Nae, mo e kau tangata. Siʻi ʻofa atu kia Lēmani ki Sōleki. Mau teuteu pē foki, ʻoku ou toe kau pē foki ʻi he timi ko ena ʻa Lēmani mo meʻa ʻi Sōleki, ʻi he teuteu ʻemau kātoanga ko ia. ʻIkai ke nau lava nautolu tukuange au ki ʻElaʻeiki, talamai nautolu nau māfana pē ko e ʻuhinga ke u ʻi ai. Pea ʻoku ou fiefia. Hei! Mālie. Talamonū atu ki Hauaiʻi. Ko Hauaiʻi ia ko e fakalata atu. He ʻoku nau pōtoi nautolu ia hano fakamatala e meʻa ka heʻikai pē lava ha meʻa ia Solo, ko e toki lava pē Hauaiʻi pea tau toki pasipasi, ē? Ko e kiʻi feituʻu kete kovi. Pea pea Tupou. ʻOfa atu ki he faifekau mo e kau ʻAositelēlia. ʻOfa atu ki he kātoanga ko eni ʻoku teu fakahoko ʻi Monterey. Fatu, faifekau. Meʻa lahi fēfē ia ʻe fai ki ai ha hohaʻa. ʻOku ou saiʻia pē ʻo ʻomai faingamālie, ko e meʻa pē taha ʻoku ou fiefia. ʻOku atu kei toe lahi. Ko hono fakakātoa Solo, mālō e maʻu faingamālie, mālō e kei maʻu ivi hono fakahoko ʻetau kātoanga mo ʻetau polokalama, ʻoku tau māfana pē meʻa kotoa. ʻOfa atu kia kimoutolu, mālō ʻaupito. Mālō. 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 Ko e tau ongoongo ko Lemoli, ko e mahalo kuo nau kuo kei loto ni, ke tau kiʻi afi atu kia koe. ʻI he faingamālie ko eni, Viliami. ʻIo. ʻIo, mālō. Kole pē ke u hūfanga atu muʻa he ngaahi tala. Ko ena ʻoku ke ʻasi mai hono tā ʻo nai ʻa mai. ʻO, ke fakamoʻui mai ho kemera, Viliami. Ē? Ke fakamoʻui mai kemera. Ko eni ʻoku ou mahalo ka ʻoku ke ʻasi atu ia. ʻOi, pē ʻi talanoa ko ē ʻoku ongo mai pē ia. Ē. ʻIo, ʻoku tolo ka. Ko ia. Ē, mau kiʻi feinga, ē, mau kiʻi faikava fakamāhina, mautolu fakataha pē mo e fanga mātuʻa. Ko ia. Kuo mau ʻosi vahevahe fakakulupu eni, ko e kiʻi fakamotu pē foki ʻa mautolu fai ko eni. ʻO vahe tolu ko homau kiʻi kāinga. Pea teuteu ia ki he pō 25 ko Sune. ʻE mau kiʻi fakakulupu ai pea ko homau ngaahi pola ʻe kulupu takitaha. Ko e ngaahi pale ia fakaafeʻi e kiʻi koloni kātoa ke nau ʻi ai, ke mau kiʻi taupale. Fai kiʻi founga ko e fanga kiʻi mātuʻa ko ē, pea ʻoku feʻauʻauhi, ʻuluaki feʻauʻauhi pē foki e ngaahi pola ia. Pea toki vakai e sini hono ngāue. Ke mau kiʻi tāketi eni ke maʻu e kiʻi 30,000. ʻOku, ko e ʻuhinga pē ke pukepuke sio atu ki he ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻoku fai he ʻakapulu. Ko tuʻu mai kau tama ke mau sio atu ki he kiʻi teunga ko eni kau tama, kuo ʻalu foki pea kuo fano e kiʻi teunga, pea mau teuteu eni ke ʻoatu ha kiʻi teunga ʻakapulu ki he fainolo, kapau te nau aʻu ki ai. Ki he fainolo. ʻOku māfana ʻaupito pē kiʻi kāinga ai, ʻoku kei fai pē tātānaki. ʻOku ʻi ai pē ʻamanaki Sekolo kuo ʻosi aʻu e kiʻi nāunau ki Tonga, ē, ʻa e kiʻi nāunau ko ē naʻe ʻuluaki ʻoatu, Tonga ʻuluaki. Pea ʻoku toe fai pē ʻa e kiʻi fānau ʻo nau tātānaki mai pē ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻaonga ke fai atu ʻa e tokoni. Ia. Mahalo pē kuo ʻosi aʻu e meʻa Solo, ē? ʻOku kei folau e vaka teʻeki ke tau ki Nukuʻalofa. ʻOku, ʻio, ʻoku ʻi ai pē fakamālō lahi ʻa e, pea ko e mau kiʻi feinga ia, ʻoku lolotonga lele atu pē he ngaahi māhina kotoa ko eni, naʻe ʻosi ʻa Fēpueli, Maʻasi, ko ʻEpeleli eni naʻe toki ʻosi. ʻA ia ko e ngaahi ʻū meʻa ko ia, ko e kiʻi lili nōmolo pē ia, kuo ʻosi 2000 pē ia he pō. Ē? ʻOku mau teuteu atu eni ke mau feinga ko eni ko ē ʻi Sune. ʻA ia ko e tānaki pē ke hanga atu pē ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻa ia ko e project ko eni ka hoko mai, ko ia, ka kuo ʻosi ka fakakakato foki e ngaahi ʻū kotoa pē. Ko pē ki he Saute, ke fakakakato ʻa e fakatau ko ia ʻo e tika. ʻA ia kuo ʻosi maau kātoa ko e fakaongo pē ki he Saute pe ko e hā e anga ko ē ʻo hono fakatau, pe fakatau ai kae maʻu ʻi ʻAokalani na pe ʻoku ʻuhinga pē ke fakatau ʻo toki fakaheka atu he vaka. Ka kuo maau kātoa e ʻosi meʻa ko ia ko e fakaongo pē ki he Saute. Ē, ʻoku ʻofa atu e fanga kiʻi mātuʻa ko ē heni, ʻoku ʻi ai foki ʻa Vilivaka, ʻoku ʻi ai mo Talanoa Seni, ʻoku ʻi ai mo Viliami Kuonga. E fanga kiʻi tokolahi fanga kiʻi mātuʻa heni, ʻoku nau taʻu 70, fakataha foki mo e tamaiki, ʻoku ʻofa au foki ke u toe sio he tamaiki foʻou maʻu pē pea ko e ʻekeʻeke atu ko e tamasiʻi ʻa hai. Pea ʻoku nau tafuluʻi au talamai, ʻalu ki Leimātuʻa ke ke ʻilo e kakai, ʻoua te ke faʻa ʻeka mo e fakahela. Ka ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou māfana ʻaupito fanongo atu ki he ukiuki ʻetau ngāue. Pea mau kei fakaongo atu pē Solo ko e hā pē ngaahi meʻa ʻoku, meʻa ʻoku mau fakaongo atu pē ki ai. Mālō ʻaupito, mau ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, ē, Viliami, pea mo Waikato. Mālō Viliami, ʻofa atu. Ko e kakano ko ē naʻe lau ki he ʻuta ko ena naʻe ʻosi fakaheka pē kuo ʻosi folau e vaka. Ka naʻe kole pē ki he kautaha ke nau toki ʻoatu pē ki ho sekelitali e laʻi invoice ko e totongi hoʻomou ʻuta. Ka ʻoku ou tui mahalo naʻa ku pē kuo maʻu atu pe ʻikai pe toki ʻoatu ʻapongipongi kae mālō ʻaupito e tokoni. Mālō. Ko ia. Ko e, ʻo Vasiti, ko mahalo ʻoku tau mei kakato, ko e mei ʻosi eni ʻetau takai kae feʻunga ʻetau Zoom, tuku kehe kapau, ka tau toki foki ki Tonga naʻa ku toe ʻi ai ha taha ʻe fie tokanga mai mei Leimātuʻa. Pea toki tāpuni ʻetau talanoa. Vasiti, kapau ʻoku ke kei lotoni, ko Kato ē, ko Kato. ʻOku ongo atu Solo? Ko ia, ko ena ʻoku ongo mai. ʻIo, mālō. Tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ia ko ʻene ʻofa mo ʻene tauhi. Lava ke tau feʻiloaki moʻui he efiafi ko eni. Fakamālō muʻa naʻe fokotuʻutuʻu ʻetau fakakaukau mei he uike kuo hili. Kae ʻi hono fakahoko kitautolu he efiafi ni, tau lau, mālō ai, pea mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lahi ia, ko e māfana pē pea mo e fiefia, ʻeku tangutu pē ʻo fanongo ki hoʻomou felāfoaki, pea mo e māfana ʻo e talanoa ʻoku tau fai he efiafi ni, pea ʻoku ou fiefia noa ai pē. Lava ke u mamata atu ai kiate kimoutolu, siʻi fanga tamai kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane, fanga faʻētangata kae ʻumaʻā siʻi fanga tokoua ko eni. Tau fiefia kotoa pē pea hangē ko e talanoa homau tala, ʻoku fakamālō foki kia Tupou ko ia ko eni heni he pō ko eni. Pea mo e tala mo e fokotuʻutuʻu ki he anga ʻemau founga, pea ʻoku māfana ai. Pea ʻoku faifai pē ʻa e fakaongoongo, ko e hā e tūkunga mo e tuʻutuʻuni, tala mai, pea fai ʻa e tali ange, pea mo e talangofua ki ai, pea mo e teu ʻemau kātoanga ʻoku fai. Ka ʻoku manoko mamaʻo foki pea mei Alaska ni, pea ʻikai ke ma ʻilo ko e hā e tūkunga ko ē ʻe ʻomai ke ma kau atu ai he koniseti. Ka ʻoku fai pē ʻa e māfana mo e fiefia, mo e fakamālō ai. Pea ʻoku ou tui pē te ma lava ke ma maʻu ʻa e tuʻutuʻuni mo e tala ʻi he pō Tokonaki. Ka ʻoku ʻofa lahi atu siʻi ngaahi mātuʻa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ni. Ko e māfana pē pea mo e fiefia hoku loto, ko ia he ʻoku ou lau faingamālie ʻa ʻeku hū mai he Pulelulu kotoa pē, ke u fanongo ki he ngaahi talanoa, pea mo e fokotuʻutuʻu ʻoku fai ki hotau fonua tupuʻanga, pea mo e ʻofa ʻoku mou fai. Hangē ko e ngaahi talanoa ʻoku mou lau pea mou ngāueʻi, pea ʻave ia ʻo fai ʻaki ʻa e langa ʻo Leimātuʻa. Ka mau fiefia ai pē kimautolu tuʻunga finemātuʻa, ko e nima vaivai, he ko e kau hama vaivai pē kimautolu. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakamāfanaʻi homau loto, ke mau kau atu ai ha meʻa pē te mau lava. Ko e hā ha faʻahinga tokoni te mau ala fai, ka mau poupou ai. Ka ʻoku māfana maʻu pē ʻeku ui, ke u sio ai ki he anga ʻetau tupu, ko e anga ʻetau nofo, ʻetau nofo pē foki ʻi Leimātuʻa, ʻo hangē pē ha nofo ha fāmili ʻe taha. Pe vahevaheʻaki ʻa e ngaahi, ʻa e meʻa foʻi meʻakai, pe vahevaheʻaki, pe tufotufaki ʻa e foʻi meʻatoʻa ʻa e meʻi piki ʻoku maʻu. Pea ʻoku tau lava pē ʻo fai mei muli ni. Tau nofo ʻi muli ni, tau vakai atu ki Leimātuʻa, pea ʻoku vahevahe atu leva ʻa e kiʻi momoʻi mā ʻoku tau maʻu ʻo paki ua ia, pea mo e ngaahi loto fale ʻi Leimātuʻa, ko e meʻa ʻoku māfana ai. Tau moʻoni pē ʻa e ngaahi lea ʻa e ongo faifekau tau kau he pō ko eni, tau fiefia ai pea tau fakafetaʻi. Ko ia ko hoʻomou ngāue kau tangata, ʻoku lava ke malava e ngaahi meʻa ko eni, ko ia ko hoʻomou loto tuku hifo homou ngaahi fāmili. Pea ʻoku mau sio pea mau vakai ai kimautolu, ʻa e tuʻunga finemātuʻa, ʻa e ʻofa mali homou ngaahi uaifi. Ko ia ʻoku nau muimui pē hoʻomou meʻa ʻoku mou fai. Mou foaki kakato ʻa e meʻa ʻoku mou maʻu, ke langa ʻaki ʻa Leimātuʻa. Ko ia ko hoʻomou ʻofa ki hotau tupuʻanga, ka mou ʻofa ki he siʻi kakai ʻoku nau kei nofo ai. Pea ʻoku muimui ai pē homou ngaahi hoa. Meʻa ʻoku māfana ai, he ʻoku hū mai fie hū ki heʻetau Zoom ʻoku fai. ʻOku māfana ʻaupito pea u fiefia pea u faʻa mai ke u maʻu mai ha meʻa ʻoku lahi, ke u kau he poupou mo hono teke ʻa e ngāue ʻoku tau fai. Tau vakai pē ki Tonga, ko e toe pē ke tala mai mei Tonga ha meʻa ʻoku nau faingataʻaʻia ai, mou nima mo vaʻe. Ka ʻoku lava ke tau talanoaʻi hotau loto fale. Ke ʻuhi ke lava ke tau tokoni pē he taimi ko ia. Hangē ko e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai he pō ko eni, ʻa e ʻomai ʻe Loka ʻa e fokotuʻutuʻu ko ia. Pea ʻoku teʻeki pē ke tō mai ko hoʻomou tali pea mou hapo. Ko e ʻuhi ko hoʻomou ʻofa, mo e fie tokoni ʻoku mou fai. Pea ʻoku kau au he fiefia lahi, ke u kau he tokoni ʻa e ngaahi meʻa pehē. Lava nai ke tau ala, tautolu, ʻa eni tuʻunga tautolu he loto Zoom, ke tau fai haʻatau kiʻi koniseti, fakaʻai kitautolu pē ke tau ala atu ʻaki ʻi ha meʻa fakafokifā ʻoku fai mai ʻi mei Tonga. Te tau lava pē ʻo fai. ʻI heʻeku ongoʻi mo ʻeku ʻilo fakapapau, ko e hā pē ʻa e kiʻi sēniti ʻoku te maʻu, ʻoku te lī atu, te paki ua atu ʻete konga mā, ʻo vahevahe pea mo kinautolu neongo tau masiva, pe tau tukuhāusia. Ko ia he ʻoku tau ʻalu ʻi he fonua muli ko eni ʻoku tau ʻā he poʻuli ʻo ngāue. Tau ʻalu he momoko, tau ngāue he laʻā mo e ʻuha. Ka ko e momeniti pē ʻa e ongo mei Tonga honau leʻo, ʻenau fiekaia, mo ʻenau faingataʻaʻia ʻoku tau ala, ʻoku ʻikai ke toe tuku, ʻoku tau vahevahe atu. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi, tau lī kotoa e meʻa ʻoku tau maʻu. Kau tataʻutu kitautolu heni, ʻo kai hamu heni, kae koloa, ke aʻu ʻetau ʻofa ki Tonga. Ko ia ʻe ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ni, pehē atu ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe Lēmani, ʻa e ʻulumotuʻa, ʻa e langa fonua, ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Fiefia maʻu pē ʻa ʻeku moʻui he ʻeku faʻa hū mai ki loto ki he Zoom, vakai atu ʻoku ke meʻa mai ai. Ko ia ʻoku ngali ʻoku malu mau māfana pea mau fiefia, ʻoku ʻi ai ha tangataʻeiki ʻoku mau lau ko ʻemau tamai, mau māfana, mau fiefia he taimi ʻoku tō meiate koe ʻa e ngaahi akonaki, mo e ngaahi koloa ʻoku tō mahuʻinga meiate koe pea mau ako mei ai. Mau ako e ngāue, mau ako ʻa e ʻofa, mau ako ʻa e talanoa mo e ʻulungaanga ʻi hoʻo ngaahi meʻa ʻoku ke lea mai ʻaki kiate kimautolu. ʻOatu ʻa e pōpoaki fakamamahi, ko ia ko e faingataʻa ʻoku ki tonu ho loto fale. ʻOfa ke tāpuekina koe ʻe he ʻOtua, pea fakamonūʻia atu, ko ia ko e ngaahi fatongia ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻoku hoko. ʻOfa lahi atu ki he ʻosi fanga tuongaʻane kotoa pē, tamai, fanga faʻētangata, fanga tamai, tau kau fakataha he pō ko eni. ʻOfa lahi atu ki kou, Tama Melina, pea kia Vasiti. Ka ʻofa lahi atu ki he kau fefine kotoa pē, ʻo kinautolu kotoa pē ʻoku mamata mai. ʻOfa lahi atu foki ki Tonga na, siʻi fanga tuongaʻane, kae ʻumaʻā e fanga tamai, fanga faʻētangata. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu he pō ko eni, pea mo e ngāue mahuʻinga ʻoku mou fai. ʻOku ʻikai ke mou lau hoʻomou fiekaia, ʻikai ke mou lau hoʻomou helaʻia, ka ʻoku mau sio tonu atu pē ʻi hono faʻo mai ke mau mamata atu ki he faingataʻa ngāue mo hono lahi. Pea mo moʻoni pē ʻa e tala, ʻoku mou maʻu ʻa e, ka ʻoku mou maʻu ʻa e fiefia mo e fiemālie ko ia ʻoku tokoni atu ʻa e fanga tokoua, kae ʻumaʻā e fanga tuofefine ʻoku nau maʻu hē holo he fonua muli ko eni. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea mei Fana Solo, fakamālō atu, fakasau he Zoom he pō ko eni, fakamālō atu kiate koe, ʻofa tāpuekina kimoutolu. ʻOfa lahi atu, ko ia pē ʻa e kiʻi lea mei Fana, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. Hai Pou. Hai. Hi. My name is Lupe. ʻOku ou tokanga atu pē kia Keneti. Ko mou, Keneti. ʻOku ou tokanga atu pē ko mou teu ngaahi meʻakai ko ena te fai ko e ʻamipasitoa, ʻoku ʻikai ke kai puaka. ʻOsi mai ne ko fakamoʻoni ʻana ia ʻe kai ia. Mālō, mālō Tupou. ʻAi pē ko e fakalāngilangi e ʻamipasitoa. ʻE Solo. Ia lahi. Fakamolemole, ʻe Solo. Kātaki pē Solo Vesita, ko e kiʻi mākoni fakavavevave mai eni mei he Taʻahine Kuini ke fakahoko atu muʻa. Mālō. Ko e mākoni eni mei he Kuini kia Tuʻi Vaihoi, kae ʻumaʻā Maʻu ki Vaihoi mo e kau kafa, pea mo e kōmiti. Mālō. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi mei he Taʻahine Kuini mo e fiefia lahi ʻi hoʻomou tali ʻa e kole naʻe fai atu. Pea pehē foki ko hono ʻomai e sea pea mo e faiako e timi ʻakapulu. Pea ʻoku fakahoko mai he Taʻahine Kuini, ko e fua hoʻomou talitali lelei, te ne totongi atu ke mou sio ʻi ʻolunga ʻi he funga laka ko ena ko ē ʻolunga ko ē ʻoku totongi paʻanga ʻe 10, ʻe totongi ʻi he tau ko eni ko ē ʻapongipongi mo e ʻaho Tokonaki, pea mo e Tokonaki kahaʻu, pea toki sio ai ki hoʻo anga ko hoʻomou maʻu mai ko ē ʻa e sumu. Kae sio ʻa e kole atu he Taʻahine Kuini ki he ʻōfisa kolo, ke ke hanga tohiʻi ke pau ʻa e kau, mo e kau faifekau. Kau nautolu ki he lisi ko ē ke totongi atu he Kuini pea mo e kau ʻalonga, ko e ʻuhinga ko hoʻomou tali lelei ʻa e fakatangi naʻe fai atu kiate kimoutolu, leva e malanga. Mālō. Mālō, ʻAmipasitoa. Mālō. ʻIo. Mou hū mai pē ko sio meʻa pē. Ka neongo ia ko tuku muʻa tuku pē ha fakaʻapaʻapa ki he hūfanga pē tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono fai ʻo tau paenga ni. Kae tuku muʻa ke u hū tuʻa laʻā atu hē. Ko ʻeku hū atu pē ko e fakamāfana pē mo lea fakamālō atu pē he ngaahi meʻa kotoa pē kuo tau lava ʻo fai. Ko e meʻa fakafiefia ē, pea ko e meʻa fakafiefia ē, māfana mai ngaahi vahe. Mālō. Pea pehē pē ko e māfana ʻo mau vahenga Sakameno. ʻOku mou ʻiloʻi pē ko e hū mai ko eni e taimi ni, ko e toe lava taha ē, ko e matu ko e kau vaivai pē nofo ʻi Sakameno. Ua vaivai ʻa ʻAmelika ē. Nau tō fuoloa he ko e valu pē kuo nau mohe nautolu. Ko au pē eni ʻoku ou kei lava ketuketu holo ʻa mau aʻu mai ki houa taimi ko eni. He ko ʻeku lea atu ko eni, ko ʻeku lea atu eni ʻaku ʻi Sōleki. Mālō. ʻOfa atu Lēmani, ki he faingataʻa ko eni tō he loto fale. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he taha kotoa pē Leimātuʻa. Naʻa ma tā feʻunga pē ma tā atu ʻanenai kia Selina ki Leimātuʻa, mo Pānesi, mo e tauʻaki ʻa e fineʻeiki. ʻO ma sio tonu atu ai pē he taimi naʻe hiki ai e fineʻeiki. Ka ko e meʻa fakamamahi ia ʻe ko he fāmili. Naʻe toe pē foki e toko ua ko Lesieli mo Meleane pea mole atu ʻa Lesieli. Pea ko ʻene ʻosi eni. ʻA ia ko e toenga pē ko koe pē mo Ane. Ko e meʻa fakafiefia pē ke tau ʻiloʻi pē ko e hala fononga pē ʻoku tau ʻalu ai ia. ʻOku ou tala pē ʻoku ou ʻofa au ki he ngaahi vāhenga hono kotoa. Pea ʻoku ou tala pē ʻoku ou ʻofa Keneti, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e ʻuhinga ko e hoko mai e hoʻomou kātoanga ʻoku ou ʻi heni au he kiʻi birthday ʻo e kiʻi mokopuna. ʻOku hoko ia ko eni kuo ʻosi hoko he naʻe hoko he 12 ʻanenai. Pea fai pē mau kiʻi papakiu he Tokonaki, pea ʻoku ou ʻilo ko e ʻa e fokotuʻutuʻu e fānau naʻe fai. Ka ʻikai ke u aʻu atu. He ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi ko e kiki pē ia ʻe ono, kani ka ʻoku ou ʻilo ko e toenga kiki ko ena 17 ko ena ʻa Keneti mei fē. ʻE tō ko e kai e. Mana ko e haʻu mei Haʻapai. Mau mo ne lau ʻa Feo. Te ke fiemaʻu ia, fiemaʻu pē ke toki foki mo e kiki ko ia. Ko ia. Mālō. ʻE, ʻofa atu, siu, ʻofa atu. Te u kātoanga Keneti he weekend. ʻOfa atu ki he ngaahi vāhenga. Ka ko e meʻa fakafiefia ʻetau sio ki he kātoanga ʻa Feao mo Loviana naʻe fai mai ko ē mei ʻAositelēlia. Ka u pehē au ia, ʻe Sālesi, ko e kiʻi tamasiʻi ʻa ʻōfisi naʻe, ko e fakahingoa ʻa ʻōfisi ko ē ʻi Motulahi. ʻIkai ke u ʻilo ia ko ʻōfisi lahi ia kuo ʻosi hola ai ki Vipula. Ko ʻōfisi lahi hola mai ki heni. Siu ʻeke holo. Ko e meʻa naʻa ku ʻilo ia ʻoku ʻi Motulahi ʻa ʻōfisi. Pea kuo ʻosi mate ʻa ʻōfisi. Polo ʻene hola ʻana ki ʻAositelēlia. Tuli mai e pou mo meʻa. Ko ia, ka ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu kātoa, mo e teu e ʻū kātoanga māfana ko eni. Te mau toki kātoanga mautolu he ʻaho fakaʻosi ko Siulai. ʻAho Tokonaki, ko e Tokonaki fakaʻosi ʻo Siulai. Naʻa ku tali pē au ke ʻosi e vāhenga Sōleki, ka mau toki tātuku mautolu. He ʻoua naʻa mou tuʻatamaki mai he vāhenga Sakameno. Mālie. He ko e vāhenga Sakameno, neongo ko e foʻi fāmili lalahi pē ua, pea mo au mo Tuifio ʻoku ʻi ai, ko ʻene ʻosi ia ʻa Sakameno ia. Ko e Haʻa Fīnau pē, pea mo e Haʻa Lauʻi, pea mo au mo Tuifio pea ko ʻene ʻosi ia. Pea mo e mau pataloni pē ʻoku ʻi ai, mo Siale ʻAtaongo, mokopuna ko ia ʻo Fotu. Pea ʻoku mau fiefia pē ke mau fiefia fakataha mo moutolu, pea ko e meʻa fakafiefia ʻetau sio ki heʻetau fānau he vaʻinga. Pea ko e ʻikai pē ke u toe talanoa atu au fekauʻaki mo Kapulu, he ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻilo ʻe au ki he timi ko ē ʻa Hiliau. Ko e ʻalu ko ē ki he timi ko ē ʻoku fefeka ange, ʻoku toe hiki e tō ʻa e kiʻi timi ko ē ʻa Leimātuʻa. ʻO nau lēvolo tatau pē mo e ngaahi timi lalahi. Ko e taimi ko ē ʻoku hifo ai ki lalo ki he fanga kiʻi timi iiki, toe hifo pē timi ʻa Hiliau ki lalo, ʻo lēvolo fakataha mo e fanga kiʻi timi iiki. Ka ʻoku teʻeki ai pē ke foʻi ʻa Hiliau. Ko e meʻa ē ʻoku ou ʻilo ki he kiʻi timi. He ʻikai ke u toe tala atu e vaivai ko ē ʻoku ou lava sio atu ʻo ʻiloʻi. Ko e meʻa pē eni ʻoku fakafiefia kia au, ʻoku ou sio ko ē he timi ʻa Hiliau. Ko e ʻalu ko ē ʻa e timi lalahi, ngaahi timi mei Tonga ko eni ʻoku haʻu mei Tonga, toe hiki tō e ivi e kiʻi timi ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi ia, pea ko ʻene tui foki ki lalo ki he fanga kiʻi timi ʻa Halaufuli, ko Tuʻanuku mo meʻa. Toe hifo pē ivi e kiʻi timi ʻa Hiliau, ke nau meimei lēvolo pē mo e fanga kiʻi timi ko ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu faiako. Mo ki ho timi, ʻofa atu ʻa moutolu kātoa, mālō. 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 Mālō ʻaupito ʻofa. Ko Masiti? Ko koe pē ʻoku toe he taimi ni pea tau tuku leva. Ka ʻi ai pē ha, ko e uike kuo ʻosi foki naʻe mālie he naʻe kole holo e kau kole ke ʻanga hanau tofuaʻa. Pea tuku ʻetau Zoom, pea tāmateʻi e live ka nau nofo hiki ʻenau tuʻasila. Hiki ʻa ʻofa mo, fai ʻa ʻofa mo meʻa hono fakamatala ʻenau tuʻasila. ʻOsi ko ē pea toki tā mai ʻa Vāsitia ʻo tohi mai ke u ʻange tuʻasila Leimani mo ʻOfa. Pea u ʻoatu ʻe au ia ka ʻoku ou tui ka ʻikai ke aʻu atu. Mahalo ʻe fai atu e kula ia ko eni, e tofuaʻa ʻi Hauaiʻi pe ko fē ia. Ko e tuʻasila pē naʻa ku maʻu hake taimi ko ē pea u ʻave kia Vāsiti. Ka ʻoku moʻoni pē foki au ia he ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke u kau au he hiki tuʻasila. ʻE Vāsiti, ko koe ʻoku ke fakaʻosi ʻetau talanoa, tau fakamoʻui mai hoʻo maika. ʻAi atu ke ne ongoʻi. ʻE Vāsiti, ko koe ʻoku ke fakaʻosi ka ke, ko u tui mahalo naʻa ku lolotonga telefoni ʻa Vāsiti. Fēfē ʻetau kiʻi vakai ange ki Tonga naʻa ku ʻi ai ha taha mei ai. ʻOni mai hoʻo maika Vāsiti. Fēfē fakaʻosi mai? ʻIo. ʻIo, ko eni ʻoku fanongo mai. ʻIo, ko eni. ʻIo, ko eni. ʻIo. Ko ia. ʻE lau ʻi mai fakapapau e ngaahi tuʻasila naʻa ke ʻomi ki ai e fakamoʻui. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki mei he kamataʻanga. Ka tā kiate au ke u fakaʻosi atu ʻetau kiʻi Zoom he efiafi ni. ʻOku ʻi ai e loto vela māfana ʻi he taimi kotoa pē ʻoku ou lava ke u mamata atu ai ki homou ngaahi fofonga. Pea ʻoku hoko ia ko e hangē pē ha afi kuo tafu ʻi hoto loto ʻa e velevela pē he taimi kotoa pē. ʻI he hoko pē efiafi Pulelulu kuo te lava atu he ngāue ka ʻoku te hangē ko ʻete fakatuotuo pē ke te foki mai ke teʻeki ke hoko e taimi ia kuo pāhia e tamaiki hono toutou kui atu ke ʻo maʻu ai ē. Tā ko ē ko e valu pē ia heni. Toe, ko e he valu, tā ko ē ʻoku toki talu ʻeku feinga ke u hū he valu. Ka ko ē ko e toki ko e 10 ia heni. Kuo fuoloa pē ʻeku kamata mei he valu ʻe ke hū pē ke ʻoua naʻa u misi e Zoom. Ko ia ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻiate au he uike kotoa pē ke lava ke u mamata atu he fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua ʻi he efiafi hono kotoa ke talanoa ki he langa ngāue ʻoku fai ki hotau kiʻi kolo, ki hotau kolo ʻoku tau ʻofa ai ʻa Lama. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu ki, ʻoku ʻofa lahi atu kia Fotu, kaeʻumaʻā Talakai mo ʻAfusipa, mo hotau kiʻi fonua ko Lama. Pea mo e ʻōfisa kolo, pea mo e langa ngāue ʻoku fai mei Leimātuʻa. Tau fiefia, tau sio ki he laivi, ʻasi mai ʻa ʻenau siʻi ngāue ʻoku fai ʻe he laʻā, pea mo e kosi, ko e feinga ke maʻa hotau kiʻi kolo mo hotau kiʻi fonua. Pea ʻoku ou fiefia ai pea mo e vela loto māfana atu. Ko ia ko ha kiʻi peni te tau maʻu atu mei heni ke siʻi tokoni ki hotau ngaahi fāmili. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi teu e ngaahi feinga paʻanga kotoa pē. Mei muli ni, ʻAmelika ni, kaeʻumaʻā ʻAositelēlia, Nuʻusila. Naʻa ku fanongo pē ʻi he lau ko ē Solo ko ē lisi. ʻA e lisi ko eni teu koniseti ko eni ʻa ʻAokalani. Ka ʻoku ou manavasiʻi foki he ʻoku ou fanongo atu ʻoku ʻasi e hingoa e ongo mātuʻa. Pea u fai leva ʻeku feinga ʻo text ki he fānau ʻa Tuva. Text ʻoku ʻi ai foki mo e fanga tokoua ʻi Nuʻusila mo meʻa. ʻO text ʻo maʻu nautolu, ʻo apply atu ki ai, ʻo request feleni atu, ʻo maʻu ʻo tala ki ai e koniseti. ʻO tala ko ia kia nautolu, talaange mou hake ki he koniseti naʻe siʻi tuenoa ʻetau mātuʻa fakaʻofa honau hingoa. Pea tā ko ē, talamai nautolu kuo ʻosi aʻu ange pē tufa tikite pea ʻoku nau teu māfana pē ki ai. Pea u fiefia ai. Tā ko ē, ʻoku nau ʻosi ʻilo pē. Ko ia ai ʻoku ou fiefia ai he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ko e ʻofa lahi atu ko e tofuaʻa eni pea mo e ika ko eni ʻo Alaska ni. Naʻe lava pē ke u haʻu ʻo faʻo e kiʻi meʻi tofuaʻa pea u ʻalu ʻo kolekole holo ʻeku feleni ʻEsikimo heni. ʻO lava maʻu mai mei ai fanga kiʻi meʻi tofuaʻa. ʻO lava ke ʻave ʻo kole ki he kau ngāue ʻAlaska, tamaiki Tonga. Ke lava ke seni atu ai ʻenau fanga kiʻi meʻi tofuaʻa ke maʻamaʻa. Pea kuo ʻosi tuku atu ki he kau ngāue, ke nau ʻaisi, ke nau faingamālie pē heʻenau taimi ko ē ʻoku nau ngāue ai ko e seni atu leva ia ʻa e kula tofuaʻa. Pea mo e fanga kiʻi foʻi sāmani pē. Mālō, mālō. ʻIo. Ko ia ai, Lēmani, kau mo ʻofa ko ena ko mo Keneti, manatuʻi ʻofa atu ha kiʻi meʻi tofuaʻa Keneti hena ē. ʻOsi pau ʻaupito ia. ʻIo. Pea ko ia pē ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa mo e teu e ngaahi feinga paʻanga kotoa pē, ko e tokoni ki hotau kiʻi fonua, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ai pē kia Solo, kau maʻa hono kiʻi fāmili. Mālō pē ke kātaki hoa Solo he tau fakahela atu ʻa kitautolu kia Solo ʻi he taimi hono kotoa. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Ko ia pē kiʻi lea, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō. Mālō, ko e kakato ia ʻetau Zoom ko ē he efiafi ni, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie lea fakaʻosi mai ki ai, ʻe lava pē ke toe kolosi atu kia koe, ke fakaʻosi mai kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe toe ʻi ai ha meʻa ʻe, okay? Ka ko e kimuʻa ia ʻoku ou toe ʻoatu ʻa e kiʻi fanongonongo ko eni mei he kuini. Ko e efiafi eni ʻoku lahi ʻaupito e fanongonongo ʻoku ʻomai he kuini. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hokohoko ai e fanongonongo, pea mou ʻilo pē ʻoku ʻi ai ʻa e hohaʻa ʻa e kuini, ʻoku ʻi ai ʻetau feinga paʻanga mo e meʻa, ko e tokanga pē kuini ke fakamahino pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ko eni ʻoku kole fakaʻosi mai he kuini, ko e fakamālō pē he ngaahi langa fonua kotoa pē ʻoku mou fai, ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fai ki he langa fonua, ʻoku tau talanoa ki he ngaahi lio moʻui kotoa pē ʻoku mou fakahoko, ʻo tokoni ki heʻetau langa fonua ki Tonga. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tokanga ki ai e kuini, ko e fakahā mei Tonga, kuo mei maha ʻetau kiʻi lepa. Ko e kiʻi sēniti ko ē naʻa nau fakaʻova ki heʻetau pangikē ʻi Tonga, kuo mei maha ia, kuo ʻosi he fai ʻaki e fatongia, pea ko e nofo leva ko ē e kōmiti ʻi Tonga mo e ʻōfisa kolo, ko ʻenau siʻi hanga holo pē ko ē ke ʻiloʻi, ko e taimi ko ē ʻe hoko mai e ngaahi pangikē, pe ʻe fakahoko ia mei fē ia. Pea ʻoku makatuʻunga ʻene kole mai ki he ngaahi langa fonua, ngaahi vāhenga kotoa pē langa fonua, ʻoua te mou fuʻu fakamātoato hoʻomou tuli taupaua hoʻomou ʻinasi. 10,000 pē pea mou ʻave pē 10,000. Kiʻi fakaʻova atu ha kiʻi 5,000 ai, pe ko ha kiʻi 2,000, pe 3,000, ke tuku atu pē he ʻakauni ai ʻi he kau langa fonua, telia naʻa ʻi ai ha ngaahi fiemaʻu ʻa e kōmiti mo e ʻōfisa kolo, pea lava pē ke nau siʻi ala pē ki ai ke ʻoua te nau hangē ʻoku fakaʻofa e ʻosi ko ē e sēniti. Ko e kiʻi kole ia kuo ʻomai ʻe he kuini, ke fakahoko atu. Ko ha tuʻutuʻuni eni ia, takitaha faʻiteliha pē vāhenga ki heʻene paʻanga, ka ko ʻene kole pē kapau ʻoku fuʻu hulu hoʻomou paʻanga, ʻikai ke lava ia toe faʻo he pangikē, pea mou ʻave atu pē ha kiʻi toenga ʻo lī atu pē ki Tonga, ke siʻi tokoni atu pē ki heʻetau langa fonua ki ai. Ko e fanongonongo hono ua, ko e fakamanatu atu pē, ʻe kāinga langa fonua ʻa Hauaiʻi, ko e kole pē eni kiate kimoutolu, ko e fanongonongo eni, mou manatuʻi ange hoʻomou fakataha ko ia ʻa Honolulu, ki he Pearl City Park, ʻi he taimi 7 efiafi ko eni Tokonaki. ʻE talitali atu ai ʻa Tupou, pea mo Siaosi Haʻunga, kiate kimoutolu, ke fakahoko ai hoʻomou fakataha, ki hoʻomou teuteu ko ē hoʻomou feinga paʻanga. Pea mo e feinga paʻanga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ko eni ʻa Monterey, ʻe fakahoko ʻi he Tokonaki, taimi 1, pea pehē foki e feinga paʻanga ʻa ʻOkalani, ʻe fakahoko ʻi he efiafi Falaite uike kahaʻu, ʻi he taimi 7. ʻOku ou tui mahalo ko e lava lelei ia ʻetau. Solo. Ko ia. Solo, kātaki. Ko e Tupou. ʻIkai ko e 7, ʻoku mohe kakai ia, taimi 5, ē? Taimi 5, ē? 5. Ko ia. ʻA ia ko e fakataha ko ē ʻa Honolulu, ē. ʻAi pē, ko naua toko ua pē. Fakataha ko ē ʻa Honolulu, ko e taimi 5. 5, mālō. Ko e fakataha ia ʻa Honolulu. Ka ko ʻene fakakātoa, ko e lava. Mahalo ko e tokotaha pē pau he kapasi ʻe leva ke tā. Ko ia fia. Ko ia fia. Kātaki pē fakalōloa, Solo. Fakamolemole pē ko ʻUhinga ko e kiʻi kole atu pē, ko e mau foʻi ʻinasi ʻe ʻave ki Senē, pe ko e ʻave ki Melipoane, ʻoku mau ka, ʻuhinga ke ʻai ke mahino ke mau fakataha Sāpate, kātaki. ʻOku ʻave ki Senē, ko moutolu naʻe kole pē, ʻave kātoa homou ngaahi ʻinasi ki Senē, ki homou vahenga, ē? Ko ia, tau sai, ko e ʻuhinga ke fakahū ai pē mau fakataha, ki ko eni ke lī ke kōmiti Leimātuʻa, tuku atu pē ai ke ngaahi fatongia. Mālie, mālie. Mālō ʻaupito, sio ko e meʻa ʻoku fai ē. Ke toki faʻa fakatangi te mau palesiteni mo e kōmiti he Sāpate. ʻOku ʻikai foki ha lakanga ko hangē pē ko ʻAkanesi mo Lopi. Ko ia. Kau kiʻi ʻā kiʻi fakatangi ke ʻave kiʻi meʻa ki he kōmiti ki Leimātuʻa ke fai e ngaahi fatongia ko ena ʻoku ʻosi lepa. Ko ia pē Solo, mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Feau, mālō, mālō. Tali e ngaahi fakatangi ko eni kuo ʻomai. Ko e kole pē ia kuo ʻomai, pea ko ena kuo tali. ʻOku ʻikai ke faʻa fakamālohi he konga ko eni, ka ko e sio atu pē ki heʻetau kōmiti Tonga kuo maha ʻetau kiʻi lepa naʻe tātānaki taʻu kuo ʻosi. Ko e ngaahi foki ko e lahi ʻetau ngaahi feinga meʻa ko eni ki heʻetau vai, ʻe lahi e ʻū meʻa ʻe kumi ʻi Nuʻusila ni. Pea ko e mahalo ko e ʻuhinga ia ʻoku siʻisiʻi ai e tā paʻanga ko ē ki Tonga. Ka ʻoku fakamālō lahi atu e kāinga, ʻi he polokalama fakaʻofoʻofa ko ē hoko. ʻIo. Solo. Ko au. ʻE lava ke u toki lea atu ki he faiako. ʻIo, lea mai, lea mai. Kole pē ke hūfanga atu e fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Ko e fiemaʻu pē ke ʻatu ha kiʻi poupou pē ʻaku ia ko Vila Mutu ki he faiako. Ko e Liau, ko e filitau, ke te ke toʻo pe ʻikai e meʻa ʻoku akonaki kia koe. Who is the best? Ko ia te ke hanga ʻo teitei e vaʻinga ʻi he ʻaho ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ia ke fiemaʻu ia ke fakavaʻingaʻi ʻa e timi ke ʻosi. Who is the best player in the Leimātuʻa team? Ko ia ʻoku totonu ke hanga ʻo fili. Manatu maʻu pē. Mālō. Ke tau mo Feletoa. Best ʻoku fiemaʻu. Ko ia pē kiʻi akonaki ki he faiako ko Vila Mutu. ʻOku ou ʻofa atu ʻaupito kiate koe, ʻoku ou talamonū atu ki he timi he ʻaho ʻapongipongi. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Mālō, Liau. ʻOku toe ʻi ai ha taha ʻe tokanga ha meʻa ʻa kimoutolu kimuʻa ke tau ʻatuku? ʻIkai. Ko ia, Solo. Ko au. Kātaki pē toe fakalōloa ka ʻoku ou poupou atu pē ki he kiʻi fokotuʻu ko ē naʻe ʻai mai ko ē ʻe Kato. Ko ia. Hangē ko e fanga kiʻi, ko e fokotuʻu atu pē pe te mou loto ki ai mo e meʻa. Hangē ko ʻetau nofo, ko ʻetau sumu mo e meʻa pea ʻai pē haʻatau kiʻi koniseti ʻi he sumu ko e maʻu ko ē fanga kiʻi sēniti ko ia ʻo tokoni atu ia ki he ʻutu ʻaki e pasi mo e meʻa tamaiki ako. Ki he ʻutu ʻaki e meʻalele mo e ngaahi kiʻi fiemaʻu paʻanga fakavavevave. ʻOku lava maʻu ia mei he fanga kiʻi sēniti ko ia ʻo tau tokoni atu ʻaki. Ko e anga pē kiʻi fokotuʻu mo e poupou ki he fokotuʻu ʻa Kato. Ko ia pē, mālō. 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 Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku fai. Kae tuku pē ai ke tau hoko atu pē ʻetau talanoa ki ai, ko e ngaahi te tau toe sumu pē he uike kahaʻu. Pea te tau talanoa ki he ngaahi fokotuʻu ko eni, he taimi lahi ai, pea tau toki sio ai, pe ko e hā e tuʻunga te tau hoko atu ai. Kae kehe, ko e Mālō. Solo. Ko au, Lau, mālō. Solo. ʻIo, lea mai, Lau. ʻOku ongo atu ʻeku lea? ʻIo, ʻoku ongo lelei mai pē, lea mai koe. ʻIo, ʻa e fakamālō lahi kia Leimani. Ko e meʻa moʻoni. Mālō. ʻE u feinga pē ke fili e leitā, ko e matuʻotuʻa ē. ʻA ia ko e taua ko mo e tātā. Mālō. ʻI he taimi ko ē ʻa Tonga. ʻA ia ko e leitā ko fili ke timi ke mālō ē. Ko ia pē ko tō ʻaupito ʻa Konaki Leimani, ko mālō atu. Pea ko ia pē ko mahino pē. Ko tau, toki fai foki e tau ʻauti e kuata. ʻA ko anga ʻalu anga e tau lalahi, e tau anga Feletoa, he ʻikai ke toe tuku haku ivi. He leitā pē ko ē ʻa e timi. Ko ia te u ʻomai ke vaʻinga ʻa. Mālō. Mālō atu. Fakamolemole ange. Kapau ko au tō nounou. Ko e ngataʻanga pē, ko e leitā ke fai ke fā tau fiefia. Fatu ʻa hano ʻo fakamolemole kiate au. Ka ko e akonaki ko ē ʻoku mou ʻomai, tali loto fiemālie ia. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga atu ai Solo. Ko e ʻofa lahi atu kimoutolu kotoa. Mālō, mālō ʻaupito, Liau. Mālō. Mālō. Mālō faiako. Mālō. Mālō ko e ʻosi ia, ko e lava ia ʻetau polokalama ki he pō ni. Fakamālō lahi atu e kāinga langa fonua, ʻa e talanoa lelei pea mo e ngaahi, ko e vahevaheʻaki kuo tau fakahoko he pō ni, ka ko e ʻuhinga ʻoku feʻunga ʻetau polokalama he pō ni, tau toe foki mai pē he taimi tatau, ʻi he Tuʻapulelulu ko e uike kahaʻu ʻo hoko atu ʻetau langa fonua, ka mou poʻuli. Mālō. Mālō. Keneti. Io. ʻOfa atu. Ko e 25 ni ke tolu. Mālō. Io. Mālō pē ke tau atu pē ka kapale. ʻO ia. Pea ʻofisa kolo, faiako. ʻOfa, ʻofisa kolo ni. Iko ki lalo ai ni pea. Ka ke ki ʻolunga, ko ke lalo ai ni. ʻOfa. ʻIo, mālō Vasiti, ē. ʻIo. ʻOfa atu. ʻIo. Vasiti, mālō ʻaupito, ē. ʻIo. Vasiti, Fakatali ho Messenger. ʻIo. Hemani. Ko au. Te u toki sio atu kia koe, te u ʻalu atu ki Sōleki, te u tā atu kia koe ke ke haʻu ʻo mali. ʻIo. Hē? ʻIo. Tale. ʻOfa, ʻofa. Ko ia te u tā atu, ʻalu atu pē te u tā atu kia koe. Ke ke haʻu ke mali ke ta fetaulaki ai. Mali ai. Ko e mali.